U Cing Lun, U Tawi Lun, nang na mic nong khak pak dia, nang zong. Share theihna khempeuh ah share ni maw, ei zawhna tan tan ah. Malaysia thuthak maw. Zomi Innpi a bek ah share ziahziah khon ne. A live pian leh. Zomi thupha ngah minam, Zomi Pasian zat minam. Kei a masa lua in koih sam kei ko. Awa lianpi la siam, Zomi hi hang. Muhna tawh kalsuan hi lo, upna tawh kalsuan Zomi. Topa muang lametna tawh by faith being full. Kim le pam a namdangte, i kiangah thu um lote, Pasian, Pasian a nei Zomite hi. Hong mu hong thei tel mite, thupha ngah minamte hi. Hong ci le thupha ngah Zomi pan ding hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei, hong suah ni ciang. Pupa thei lo singgam ah, sanggam melmak vangkhua ah, nuai lut thalkiat Zomite om nawn lo ding. Minam dangte Zogam ah hong pai hong zin hong hawh ding. Tulaitak a hong simmawhte hong tokai ding. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai-et nuam kitu in, khat le khat kihesuah in kap liang ding uh hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei, hong suah ni ciang. Pupa thei lo singgam ah, sanggam melmak vangkhua ah, nuai lut thalkiat Zomite om nawn lo ding. Minam dangte Zogam ah hong pai hong zin hong hawh ding. Tulaitak a hong simmawhte hong tokai ding. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai-et nuam kitu in, khat le khat kihesuah in kap liang ding uh hi. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai-et nuam kitu in, khat le khat kihesuah in kap liang ding uh hi. You found a new place that checks all your boxes. Hello, hello. Nai 9 kipan ni ka ci uh, themkhat hong zakai khau ngei maw? Technical difficulty tawh ko nupi nau nem teng kikaikhopna hi na. Nai 9 ka cih pen tu nai 10 bang sa to ina hi mah ta se le. Ong it ong ngai, thu za nuamte nong ngak tite ding ina zong lamen ung ina mate. Tua hi na, tua live pen nong lut khak a, nong muh khak uh leh, hehpihna tawh, share tawh, love tawh na na meksak un cih khat hi teng panin ah ong thum masa nuam ung. Nong a lut khempeuh in hehpihna tawh, share, love na na piaksak photphot vo maw. Ya, nupi a muanhuai tin temteng ong ding ina ong tu ngeingai ina. Tuni pen bel kei zong ka zak ding thute manpha mahmah ding ahih ciang a za nuam ngeungau ina ka hun uh la kipan hak maw. I tate zong sangkah ding i mut hun ta hi mah ta se leh. Zomi Zogam i veina i itna hang ina ko nu teng tuni hiah hi tengah ong om khawm ngeingai hi ung ci zong gen nuam hi. Tua ina a masa penpen ina maw patna thungen ding ina Pi Tawi Lun ama kiang pan ina a gen nop them tawh patna thungen ding ina sam ni maw. Hello, lungdam ina tuni hun hoih hun pha ong pia mate Topa tungah a masa ina lungdam ko hang. Ina tuni ina i leitang i cih pen thupi mahmah maw. Hi USA gam bang ahi le pen en tax i piak ngekngek hang ina amau leitang neiten pia kha lo maw. Tua hi cianga numei naupang ina pen i leitang pen i mawh a i thupi ngaihsut ding cih pen tuni a thak ina kiphawksak nuam hang ina. Tua ciang ina i Kawlgam in suahtakna ong ngah in i leitang in suahtakna, i gam in suahtakna ngah kei le pen a mawkna hi ding hi. Tua hi ciang i Kawlgam in suahtakna a ngah ding a thupi mah bang ina i gam in suahtakna a ngah ding thupi hi ci. Tuni ina phawk ina i hih theihna tekah ma i pang pen pangsuak ni ci. Tuni ina a masa ina ong zawn nuam ing. Thungetna nei ni. Itna hehpihna tawh kidim ka nuntaknate ung nei Topa na tungah lungdam ung. Nangmah na ka pu ka pate uh na nangmah ong theih nai loh lai ina Zomite na teel a, Zomite Topa Pasian na it a, nangman Topa aw leitang nei dingin thupha na pia a, Topa Pasian nangman ka hum theih loh laitak na leng un ah Topa Pasian nangman a hum ding mipil misiamte Topa nangman ong piaksak in ah amau neihsa, amau lamsate, amau nek dingte ne lo in ah Pa Pasian tua zah dong in ah Topa Zogam leitang a hum ding a kem ding in ah Topa nangman Topa mipil misiam tampi tak nong koihsak khin hi. Tu-in ah ahih leh Topa Pasian nangman Topa Zogam leitang sungah Topa na tate Topa mite i ong theih ding zong na phal a, mite in ah Topa Pasian nangman kuate hiam ci a kilatkhiat ding zong Topa nangman na deihna hangin ah Pa Pasian aw, tom khat sung mite khut sungah nangman ka leitang uh na pia hi. Ahi zongin ah Topa tuni-in ah nangman Topa Pasian nangma deihna bangin ah Topa a la kik dingin ah Topa Pasian ka lungsim ka ngaihsutna vuah Topa nangman lak kik nopna Topa Pasian aw, nangman Topa nong piak hi ci Topa telna Topa nangman nong guan a, Pa Pasian aw, tuni-in ah aw kote in ah Topa nangman aw Pasian i ong teel minam Topa Pasian leitang ong neihsak minamte ka hihnate uh Topa Pasian nangman pulak khia ding ka hih manun ah nangman Topa hih sungah ong ompih in. Hih ka leitang uh kuaman ong laksak zo lo ding a, nangmah in Topa Pasian aw minam neu ka hih lohna uh, mi mawkmawk ka hih lohna uh Pa Pasian nangman nong tuamtelna nong koihna a bucinga nong hih nong koihna nong telnate Topa Pasian tu-in pulak khia ding ka hi uh. Pa Pasian tua sungah a kizang ding Topa hih internet laite ahi zongin ah a en mimal khat ciat in zong Topa Pasian aw, nangman nong piak thuphate Topa khatvei phawk kik in ah khatvei tel kik in ah aw a nuntakna sung vuah Topa Pasian nangman na tuamtelna Topa Pasian nangman na tuamkoihnate phawk in nangma nong piak leitakte a kemcing ding a hucing dingin ah Topa lungsim sungah a thak ngaihsutnate a ngaihsun kha lo om leh zong a ngaihsun dingin tuni takin a lamdangin hih nasepnate in ah nangma vangliatna a kilatna hong suaksak ta in. Nangman Vanglian Topa, ka hun ka vai khempeuh uh nangma khut sungah Jesu min tawh apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, panna thugen tawh, thungen tawh kician mahmah ei, nakpi takin a lungdam maw. Hia comment a zong ki-an ngei ngai na, kipan hak lawte cin a. Thei mawk ngei, mailam ciang na, hih sangin a, a manlang zaw dong hanciam nung in a. Kong gengen sa dan a ko pen, Zomi Zogam ka bei man a, a kipankhia Zomi Women Power Group ka hih mah bangin a, live kha ding, Zoom len ding cih khawng pen ko ka siamna uh bangmah om lo maw. Tua hi ciangin media hong huh ding te khawng a ko tek mahmah zong ka kim kul ci dan hi in a. Ka vek un a ka kim theih pen tawh media te a kim theih pen hun pen tu hun na hi citciat in a. Tuni bek kong nauh ciah kha ko pen nakpi takin a sorry ci-in a zong gen nuam hi. Tua in a tu laitak a en pen zan mahmah hi ta se le a en pen mi 145 bang hi to ta in a. A share pen 50 val bek hi pan ahi teh, a en khempeuh in hehpihna tawh share na na meksak un la, tuni pen i zak ding thute pen manpha mahmah ding. I zak ngei nai vet lo Doctor Nuampi kiang pan zong thu manpha tampi tak za lai ding i teh maw. A lut khempeuh in hehpihna tawh share na na meksak un maw. Tun a masa penpen in a Finance Department pan a sum kempi U Cinpi kiang panin a nung a mate fundraising i bawl. Zogam tanute, tapate, cycle man ding mate, bangzah ngah a, kua tengin sum hong pia a cih khawng mate, ama kiang panin a, financial report hong bawl in cei maw. U Cinpi, muak ni mate, i bekin a maw, lungdam. Hello, Zomite i dam hiam? Women Power panin maw, Zomi Women Power panin khat vei hong muak kik nuam ung e. In nunga i live lai-a mate tha i kipiak ziahziah maw, in cycle lei nading khat a ding hanciam hamtang ni ciam maw, i hanciam khop pen upmawh sangin tampi kingah zaw maw, tu-in a cycle nih kilei khin. In a tuni tua cycle lei nadinga hong kihel mimal khempeuh pen lungdam mahmah ung cih kong pulakna un ci ni maw. I nam uh khat vei hong pulak kik nung sum piak zah tawh maw, a kipelh a om khak zenzen le zong, hong theisak un cih hong thum nuam ung e. In a khatna ah Lian Thawn RCM ci maw, 250 tawh hong panpih maw, tua ciang, Muan I 200, Lulun nu 100, Nu Lulun 100, Cinpi 100, Masu 100, tua ciang, Nu Ngaihlam 100, Khampi 100, Suan Khan Khup 100, Nu Hau Vung 50, Lian Pu 50, ciang, Zam Nu maw, Grace Zam Nu, amah bang bel Australia pek pan a hong khak hi maw, dollar 50, ciang Cin Tawng 50, Nenem 50, San Kok GT 50, Kham Sian 50, Angel Zam Dim 50, Cing Khan Lun Ngaihte 50, Tawi No, Cin Bawi Nu 50, Thangpi Zomi 50, Lun Cing 30, Cin Lun 20. Tua lo, tua teng pen kamciam hong kipia hi in a, tua i live maw, fundraising ni in a. In a vek a sum khempeuh zong kipia khin. Tua hi ciangin a nakpi takin lungdam ung maw. In tua khit ciang, tua fundraising ni a kamciam hong piak loh hang, hong piak beh zong nih om in a, amau tung panin a 130 bang ngah hi hang maw. In tua hi in a, fundraising ni a i ngah khempeuh pen 1750 hi in a, hong kipiak beh 130 tawh hih cycle project a dingin pen 1880 a ngah hi hang. In tua lak panin nih en lei zo khin ta maw, nih lei khin ta. I hih manin a, i nasep pen limci mahmah ci ni maw, thupi mahmah hi ci tua a kipulak hi hang. Ko teng pen i den a, Masun gen dan mah a, a sem zo pen, a pil pen, a thei pen hi lo in a, no tengin a nong panpih uh ciang a, hih teng piang thei maw, cycle nih zong a kilei zo suak hi in a, lungdam mahmah ci hong pulak nuam a diakdiakin maw, lungdam mahmah ci hong pulak nuam ung. Tua le mailam ah zong sem to khawmkhawm lai ni ci maw, hong zawn nuam hi ung ei. Tuni kei hun tua teng ci ni, lungdam. Nasia mahmah le kician mahmah ei mate. Hih finance lamah kician takin a hong letsak U Cinpi tungah nakpi takin a lungdam. Na sum piaknate uh pen mawk suak lo in a mate, Zogam ah a kitangsam mite tungah kitung lian ding a kivaihawm hi cih pen zong hih teng panin a confirmation khat hong pia nuam ing. Tua in a nung live ah pen a cycle khat bek ngah ding ci a ka fundraise na pan un a Pasian in thupha hong pia in a cycle nih, nih val bang kingah suak ve mate. Nih bel kilei khin, sum them val lai. Tuni pen tua a val teng tawh gawm behbeh ding a, tuni zan live ente in cycle nga peuhmah i leisak zawh nang mate. Zogam a a kisam tanu tapate a ding cycle project zong dente fundraising zong kibawl ding. Tun star zong kipia kei na, na na pia ziahziah lai un la. Nung live ah zong star pen dollar 100 man kim bang kingah mate, dollar 95. Tua teng khempeuh zong a vekin ah hih Zomi Women Power Fund ah pai in ah, hih sum star na piakna khempeuh zong Zogam mah na kizang hi ci zong no na tel sinsen ding hi na zong deihsak ing mate. Na sumte uh pen a mawkna lamkal ah bei vet lo in ah a kitangsam mun, a kitangsamte lian kiang in ah a khut ah a kikoih lianlian hi ci zong gen nuam hi. Tua hi na tun pen Tawino mate. Amah i hih Zoom min bang Zogam Tunnu hi lian ahi ve. Tennessee pan a Tawino kiang panin ah mate, amah zong Zomi Women Power hong kihel thei ahi teh. Tennessee ah Zomi nupite koi ci-in ah amah tawh kizom ding cih khat maw. Bang hangin ah hih Zomi Women Power pen kihel huai hiam? Bang hangin ah hong kihel hiam cih maw. Tua thu themkhat amah kiang panin ah ngaikhawm zel ni maw. Ei, hello. Kawlgam a om ka mipihte, zingsang pha maw. Hih gam tuamtuam a omte nitak pha ci ni maw. Nakpi takin lungdam e, hih dan a hun nuamte, hun limcite hong ngahsak i biak Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni-in mate, tuni tak hun ah Women Power tungtawn a thu hong kigen dingte ahi zong maw, hong kigen khinte ahi zongin limci in thupi hi maw. Tua hi ciangin ah kei kong thapiak nop mate, ei nupite tha i san ding ka ut maw. Bang hiam cih leh ei i hih theih zah mate, ei nupite in ah om mawk loin inn ngak kawm, i nasep kawm in ah mate, bang ah biakinn ah ei nupite in zong mate, i nupite a ding a khutpham mate, anphamte i koih bangin ah tun i Zogam leitang mate i ngah kik nading ahi zongin ah hong pal lun nading pen ei nupite in zong mate i omna pan, innsung pan ahi zongin ah pek khat pek nih tawh maw, pauan khawm ni, tha la khawm ni cih tua hong hansawn nuam ing. Tua ciangin ah ei hih khua tuamtuam a om mate, ei state tuamtuam a a om ei nupite zong i omna tek ah mate, Women Power Group mah va nei, om kawikawi ding maw. Tua ciang a na om kawikawi sak un la ci ni maw. Om kawikawi ding, tun kipan toto ta maw. Tua hi ciangin ah tha sa ni maw, ei nupite zong. Mi pawlkhatte bangin ci ni maw, nupi hi lel, numei hi lel hong ci hang a maw, tun ei pen inn sungah pen mawk om thei hi nawn lo e maw. Tua hi ciang a ei zong, namdangte zong amau a neu a lian a mate ma pang khawm ei cia, tun ei mite zong om mawk thei hun hi nawn lo maw. I Zogam leitang puah ding, zun ding. Tua hi ciang a thauvui thautang bek hi lo, a nen a sia mate i kisap tam lua i ciang a maw. I gam pen i theihsa hi, haksa genthei hi maw. Tua hi ciangin ah ei mun tuam gam tuam a omte na i hih theih zah in maw, tha san ni cih tua i bang a i pankhop theihna peuh ah thungetna, thungette zong ahi zong, thunget zong hah kat semsem ding, gen semsem ding. Tua ciangin ah sum le pai zong mate, pek khat pek nih, khat bekin hih leng la, bang a, bangmah tham hi lo ahi ciang a, ei teng mah kigawm tuah in ah, a tawm a tam ci loin mate, i neihsa teng mah kigawm tuah in hi leng na lian tampi tak i Zogam ang semsak zo ding hi cih tua lametna hi maw. Tua ciangin ah a beisa ah sepna bawlnate zong mate, mipi muh in hong om lianlian theih lo hangin ah, ko zong mate, mitmuh in tel sitset ka hih manun, a beisa ah sepna bawlnate zong maw, thangah huai, lungkim huai mahmah hi maw. Bang hang hiam, bang hang hiam cih leh, ei zong mate, a nei lua hi lo maw, a nei hi lo. Tua hi ciang a, i Zogam i itna, i veina, i lainatna ahi ciang a pen, hih i piakkhiatna in pen, i Zogam Pasian it mah bang a, i Zogam zong it ding, i Zogam zong puah ding, zun ding, ei i neihsate tawh pangkhawm ding, ma pangkhawm ding hi leng na lian tampi hong piang ding a, hong om ding a, tua ciangin Pasian zong tawisang ding a, Zogam pal lun ding maw. Tua hi ciangin ah ei nupite zong mate, kei nupi hi nge, kei huan ngui nei kei nge ci het lo in ah, i sep theihna, i mapan khop theihna tawh maw, thungetna ahi zongin pek khat pek nih, nang kipiak zawh zahzah tawh, i Zogam zun ni, puah ni maw, i naute, a dingin ah, pek khat pek nih tawh ma pang khawm ni cih tua hong zuan phapha nuam ing. Tua ciangin ah i Tennessee a mate i ah ka nupipihte zong maw, kei tungah zong mawng kawn tek un la, tua ciangin ah, hih cini na theih uh mawte hih ko sungah zong maw, tua zong no i ut penpen ah zong kawn tek theih uh teh ci hong gen nuam lai ing. Tua ciangin ah, ma pang khawm ni maw, i vekin khut khat tawi khe khat khai bangin ma pang khawm ni, i Zogam puah ni, zun ni maw, en puah kei leng kuan puah ding hiam maw, en zun kei leng kuan zun ding hiam. Tua i ciangin ah i Zogam in hai bang hong ngak ahih manin ah i Zogam pal lunsak ding hiam maw, i Zogam ei teng mah in thasan ni maw, puah ni, zun ni, kem ni. Tua i ciangin ah i hih theih zah, i hih theihna zahzah in ah, ma pang khawm ni cih tua hong zuan phapha nuam ing. Tua le i ken bangmah hi thei keng e ci lo in ah, thungetna ahi zong pek khat pek nih mate kiciangtan om kei, nang i hih zawh zahzah tawh maw, ma hong pang thei lua hi teh hong hualkham mahmah ung cih tua hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Na sia mahmah ei, tha ngah mahmah hang ei mate, Tawino maw. Hia comment ah ka et ciangin ah Manbawi maw le khat in Masu Atlanta om lo ci ei ve. A om kei leh nang na lunglut leh nang hi pah ding hi ziau. Hih pen kuamah mawhpuak, nang tavuan hi, nang tavuan hi ci kuamah nong seh lo hi. Masu, kei hih Atlanta pana Zomi Women Power ah kei kihel nuam ing, sum dong dingin ah kei kizo ing na cih leh tua pen nang tavuan hi pah maw. Atlanta bek hi tuan lo, Zomi tamna mun tengah, Indiana maw, tua tengah, oh, Masu, a mi ding om nai lo, kei volunteer hong sem ning hi pah lele. Hih nasep pen maw, i Zogam a ding i vekin ah ei teng mawhpuak ei ciah, i vekin ah i sep khop nai ei maw. Nang mun ah om nai kei leh nang sem ding hi pah lel. Kuamah Satan a ana ci om tuan lo, nang i kizawhna dungzui a mate. Atlanta dingin ah kei hong ding ning. Zomi Women Power ah pau in nuam ing na cih leh group ah hong ki-et ding hi ziau lel. Tulaitak pen group member pen 100 kim khawng om in ah mate. Leitung gambup pan hi maw, Malaysia pana zong om, Singapore pana zong om, India pana zong om cih dan hi na. No omna na ah no na kihel zawh leh no pen Zogam a ding taphet talan pana a pau in hi ziau mate. Hih nasepte bek i gensa dan a volunteer hi na. Tua mitmuh lian in a buai mah nute, bangmah ngah kei, ngah kik kei nute, sum le pai zong tu lian in zong at kik kei nute. Tua hangin ah i tukhang i takhang ah hih teng pen i tangthu ding, i history ding cih tawh ko bang, ko mu pah bang, a ma pang lian le tun bang hih room ka gei lian a ka lawmpa bang ZDF meeting kah kei pen hiah room khat ah kei pen Zomi Women Power meeting kah mate. Hih dan a ngaihsun leng kibuai ve. I nasep nop tampi om, Masu lipstick khong zuakzuak leng kikai zaw e maw. Tua hang ken sem kei leng piang lo ding ci lungsim tawh a kisem ahi ve. Hih sem mana bangmah tulaitak i nek, bang ah a miat a sun profit, benefit bangmah om lo. Tua hangin ah i tukhang i takhang ah i at kik in na hoih sem hi ci lungsim tawh a kisem hi na. Tun no mun ah om nai lo ei leh nang pen a gaunsang ding, nang pen a leader ding hi pah mate. Nina Manbawi Atlanta om nai lo, Atlanta om nai kei leh nang pen a makai ding hi pah teh. Hong contact le teh mate, kei ahi zong hih tengah na muh teng, nena thugen teng khat peuhpeuh contact le teh, nang pen tua Atlanta ding pen nang pen makaipi hi pah ding mate. Tua pen maizum ding zong hi tuan lo mate. Hih Zomi Women Power pai pah kei hang a hong kiko kha leh tua zong dah nang om vet lo. Mi ko khong tawh maw bangmah ci vet lo. Kawl Singapore a om e, Chin khon ye, kei ye khon ye, ni sagih kan kuamah hong ko zo lo. Kei bang khamawh sa nawn lo la, kuamah hong ko zo, kei na hoih sem hi lel kai ciangah ka thupha ding teng pen hong paipai ding ci tawh kei pen nisim a kalsuan in ah ka nuntakna la nuam, ka om la nuam, hong en ziau le teh nisim a nui in a live khah ci hong pen a lungnuam te dingin sem zo e, bangzah tang kiko le kin kei peuh leng maw. Tua in ah tulaitak ei mi lakah tua themkhat hong gen nuam ing. Khat lamte ci ni maw, min bel gen kei ni. Tua lamte hi dan Zomi Women Power a pau in teng khempeuh, Zomi Women Power bek hi kei, Zomi Movement limlim ah a thahat teng khempeuh pen amau ko tawh mite a lauthawng nang a bawl ahi ve. Kiko le mite lau le ciangah Zomi Movement thahat lo ding ci pen amau ngimna pi e. Tawlai ye hi lo, amau ngimna pen tawlai ye hi lo, Zomi Movement pen a susia nuam. Tua thei ciang Zomi na hih leh hih Zomi panpih ding, Zogam a ding na sem ding, tua pen ken tuni pen kei hun ding tam khol lo ei ciang ken themkhat hong gen ding ei maw. Amau ngim taktak pen ma ala do nuam hi lo, ma ala do nuam hi lo, ma ala hoih lo thu gen ding, ma ala do lo ding, tua hi lo. Amau pen Zomi kipawlna teng a susia nuam, makai a sem nuam taktak pen amau ei pen makaipi ut lua, kuamah lah nung a zui lo ei ciang tua teng pen thangpai in ah. Nisim naisim a mi ko a amaute a buai e maw. Ei tua tengah ei kihel lo ding. Na hoih a mante a lamah ei kihel ding hi ziau lel maw. Tua hi na ken bel tua ka theih a kipan a, ahi Zomi mah pom tentan ning, ken pang kei le lungsim kawite hon kha ding hi, Zomi pen hong kisiasak ding, Zomi pen bei ding hi cih ka muh khol ciangah ken bel a pang kike kai lel ve. Hong ko vo, na ut tantan in hong ko vo, phamawhsak keng, ken na hoih ka sep nak leh. Tua hi Zomi Women Power nong lut hang kuamah tawh kitotna hi lo. Minam dangte, i kim i pam a Zote ahi zong mate, pau kibang lo. Falam Halkhate ahi zong, Kachin Kayinte ahi zong, kona hi peuhmah lo. Eiteng kithutuak a i Zogam sungah a kisam mate, Zomi galkapte kisapte en huh ding mate, Zogam ah genthei teng galtaite i huh theihna huh ding cih tawh a kikalsuan ahi ve. Minam dangte ko ding, minam dangte tawh kilem lo ding cih target om peuhmah lo maw. Tua leh hih Zomi Women Power nong lut ciangin a na patauh khak ding khat pen, ka ngaihsutna member fee khong om ding na patauh khak ding om vet lo. Freedom. Tu kha Pasian in thupha hong pia in a hih, banga tu kha a ding 20 na kihel nop leh nang thu. Tu kha, kha sum zong a bangmah zong moh pu zong nei keng, sum zong zong zo keng, pek khat zong kihel zo kei ning nang thu. Tu kha sum tampi lut ding 100 kihel ning na cih leh nang thu. Tua sum teng khempeuh pen mate, Zogam Zomi a gentheite a kisamte kiangah kizang sitset hi. Sayin pen tihciah takin ah mate, report tawh kibawl sitset ding hi. Na lung uh nuam uh, na sum teng pen a kisapnate lian ah kizang ding ahih ciangah, tua a kizang thuphate pen no kiangah hong luang kikhamtang ding hi cih pen ken hih teng pan hong gen nuam ing ei maw. Tuni kei a pau ding hi lo, tua ka lungsim ah hong suak lo mahmah ahih ciangah mate, tua lai pen in ah hih gam ah, hih gam ah mate, kisam ei, hih khua kua bang om nai kei na cih leh Manbawi nang pen nang tavuan hi pah, nang mawhpuak hi pah cih pen na theih ding uh thupi maw. Ok, tua leh tuni in ah i ngaklah mahmah, kei khut ah i zong ngaklah mahmah ing ei maw. I zin, banga guest speaker pi mate, Doctor Nuampi kiang panin ah, ama kiang pan ei Zomi nupite a ding ama deihsakna, ama veina, nupite no hi cia om deuh vo, hi cia om deuh vo ci leh ama hong song mah nop leh ama thu. Bang hang cih leh ama pen pilna tampi ei sanga sim zaw ahih ciangah doctor buai ngai ve. En doctor sim zo lo ding veng maw taw. Master no en sim zo lo hi ciang mate. Tua in ah Doctor Nuampi kiang pan hong deihsak bangbang in ah hong gen nang in ah, amah muang ni in ah, amah pen tu laitak Zomi Women Power te i advisor pi a a om hi ei maw. A ciampi a ya si hi in ah, amah khutbetna tawh muang ni leh. Lungdam ei, Masu. Kei hihna sangin ah hong phat zaw na hih manin nuam ing ei cih hong pulak nuam masa ing ei. Tuni Zomi Women Power te tawh hih bangin ah live sungah mate kihel khawm thei dingin ah hun pha ngah ka hih man, hih bang hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing cih zong hong pulak nuam masa ing. Den in ah hong kigensa mah bang kei ka min pen bel Dim San Nuam hi in ah, tu laitak Tulsa, Oklahoma om in, ka nasep bel ahih leh Freedom Equity Group tawh life insurance producer sem in ah om ing cih zong hong pulak nuam ing. Zomi Women Power te tawh ka kitheih masakna bel ahih leh kei bel Facebook khawng et hat lo kei a om thei keng in ah, zong bel khat veivei mu kiaukiau napi ing, tua sung panin ah, ya, Lulun in ah hong hopih in ah, bangci ding ia naute, kei sang zong a kum tawm zaw vive hi ding a, upmawh ka hih ciang naute hong ci ziau ning in ah, naute in ah hih bangin ah, i minam le i gam itna tawh, veina tawh kipankhia ung, tua hun san ah nang, ci mai ni in ah hih theih bangmah a om kei zongin ah, khat veivei a kitangsapna ah, bangci ding ia, a cianpiakna bangna, ko naupang vive le khangno vive ka hih uh ciang hong ci in ah, kei zong kei khat, Pasian tung le minam a dingin ah ka hih theih, a hihna ka le, bangci ding ia, panmun khat ah kihel theih ding pen ka lunggulhna na hi bilbel in ah, tua tungtawn in ah zong, ahi ve, kei hih theih om ding maw, kei lah, kei buai a buai in ci in ah zong kisuang giugiau le zong ka lungnuam mel lopi in ah na Ho in tua kawmkal ah zong live a om ciang zong hong kihel in ci napi in kei zong kei vaibuai teng tawh na kihel zo lo in tuni kihel thei suak ka hih manin ah lungdam ing cih zong kei lam pan maw kihel theihna ngah ka hih man lungdam ing cih zong pulak nuam masa ing. Bang hang hiam cih leh, US i om ciang hi in ah hun pen bel thupi in ah hih lai-a Zoom a a tu a tamzaw zong siang gen leng, hun nei lo le hun kigak pipi a ki-awn vive ahih lam zong kei kudai in zong na telpih ing. Tua ciangin ah zong, a ente zong ci leng zong hun ngah lo vive kawmkal mah panin ah itna veina le lunggulhna tawh a ki-en vive ahih manin ah hun manpha sungah a kihel kha teng pen bel Pasian hong gelsakna hi cih zong pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah hih kipawlna tawh kisai bel ahih leh kei zong numei ka hih manin ah numei pen bel vei in ah zong kei bang, bial i ka sin laitakin ah ka bangci dia ka thesis title dingin ah zong numei pilna, numeite a dingin ah kisam in ah numeite khangto le i gam khangto in ah numeite khangto le i minam khangto hi cih pen bel kei bang ka bulphuh hi. A diakin ah Lai Siangtho gen se le hang Paunak a lian 14 a neu 1 ah numei pil in a innsung lam in ah numei hai in ah innsung susia hi na ci sese in ah tua ahih ciangin Pasian kammal in zong tua ci ahih teh bel a man mah hi pah ding ahih ciangin ei numeite Topan thupha hong pia in ah a hoih lam in ah kalsuan thei hi le hang i innsung lam dingte, i minam lam dingte i hih lam zong a thakin ei numeite mahmah i kiphawk ding zong tua zong ka lunggulhpi pen hi maw. Koikoi ah i om zongin, koikoi ah i teng zongin, koikoi, koi gam, koi gam ah i om zongin a pen bel, numei i hihna tawh Pasian min a thangsak ding, minamte a tawisang ding, minamte a picingsak ding, i pat nading bel ahih leh innkuan sung hong hi phot ding a, tua zawh ciangin ah, ei i kim le paam, tua ciangin ah i gam, i lei, tua mah hong hi to ding ahih manin ah hih bang in ah ngaihsutna a nei naute pen zahtakna hong pia ing cih zong hih lai mun san pan pulak nuam ing. A hang in ah, ko uzote ka hih hangin ah, bangci ding hia, naute mah in na hong mu in ah a khangtona tawh kipawl in ah hih Zomi Women Power ci-in ah zong hong kipankhia na hih manun ah kei bang bel kei dinmun panin ah zahtakna hong pia ing cih zong pulak nuam pen ing ei. Tua ciang, tu laitak pen bel ahih leh i gam pen ahi zong hih lai-a, leitung paidan tawh en leng zong na khangto mahmah in, mi zong khangto hang, thu le la zong khangto in ah thupiangte zong ahih leh, gam khat le gam khat zong kiza baih in ah zong kitel baih in a diakin social media bang bel nakpi takin ah khangto ahih manin ah zong tua zong, i zat siam le i siamna tungtawnin ah zong tampi metna ngah ding hang a, i zat siam kei le lah tua hangin ah zong siatna tampi ngah ding i hih lam zong, a hoih le a hoih lo pen bel dun tue ci-in ah Kawlpau in ah, Kawlpau kawm le hang hong paikhawm den ahih mah bangin na pen a hoih in zang thei leng ei a ding phattuamna tampi piang ding hi cih zong hih social media zatna tungtawnin ah zong kei zong ka phawk thaknate zong hong pulak nuam ing. Hih lai-a Zomi Women Power tawh kisai in ah thu gen dingin ah hong ki, bangci ding hia, hong kizot ciangin ah zong nuam la nuam si, dah la dah si in na om ing. A hangin thugen bel ahih leh, minam tawh kisai ahi zongin, hih bangci dia politics tawh kisai ahi zong kei bang gen siam mel lo, a gen siam lo pawl ah a pa in ah kei le kei bang a kiciamteh hi. A hangin, minam hihna tawh minam vei lo hi lo napi hangin tu laitak i theihsa mah bangin ah i veina i pulak ciangin ah ei bel kilang neihna tampi tak na om thei zel in ah tua pen bel a taktakin ah kilang neihna hi lo zaw in ah ei ngaihsutna tek tawh kikalsuan in US te bang hoih ka sak mahmah le, dik ka sak mahmah khat hong gen leng freedom a cih ciangin ah freedom in ah pen bel tampi tak huam in ah Thugenna zongah ei bangci ding ia, suakta taka gen thei, upna zongah suakta taka um thei. Tua ciangin ah gamtatna zongah suakta taka gamta thei. Ahi hangin ah i theih kiukiau ding khat ah tua i suahtaknate in ah mi a nawngkaisak lo ahi ding pen bel bangci ding ia, tua hi le bek, mi picing, mi bangci ding ia, mi pilvang suak ding i hih lam zong a thakin ah kei bang na phawk ing. A hangin ah suahtakna gamah om hang ci-in ah i ut bangin ah suakta takin om in ah mi a ding a nawngkaipi khat hi leng zong bel tua pen bel suahtakna man hong hi lo ding a. Tua ciang suahtakna omna gamah ut bangin ah i pau in ah, ut bangin ah kiko in, kigen in om leng zong lah hong hoih tuan lo in ah tua in ei mahmah i bangci ding ia, i hihna hong pulak semsem thei manin kei bang, tu laitak ka lungsim sungah tua pen bel, koi ci le hang i gam ahi zong, i minam ahi zongin, i mimal mahmah ahi zongin a picing thei ding hi tam maw ci-in ah keima tumtaka ka ngaihsut mahmah thu khat hi bilbel hi. A hangin ah, social media hang mah in ah kei bang tu nung sung teng bang en ngam lo, zang ngam lo zah donga ka omna in, khat le khat, bangci ding ia personal attack dana i kihihnate pen bel ahih leh hoih het lo sa ka hih mana zong tawlkhat bang, lawng ngam lo phial zah donga om in ah kei nangawn zong hong kiko e maw, hong kikona bel ahih leh, lamdang vet lo, like ka piakna khat tawh hong kiko in ah bang like piak kei a le cin ka like piak bang ngaihsun kik teutau in, koi a le ka like piak, kua thugen like pia a man lo a, a like pia kha ka le cih khawng a ka ngaihsut khawng zong hong om in ah tua ka ngaihsut kawma tuni zong ka lungsim sungah pulak ding khat hong suak in ah tua zong hong gen kawm hi pah ing. A hangin kei mimal hihna tawh ama thugen khat, ama lai-at khat hoih zong sa thei maw, hoih lo zong sa thei. Ahi hang hoih ka sak leh like bel pia thei, hoih ka sak kei leh lah en lo sim lo a zong om thei e, tua bel kei mimal hihna tawh. Ahi hang tua kei hihna khat tawh pen bel nang tua like na piak pen nang tua cih teh cih dan khat a, a tawpna ci mai ni, ka laitan nangawn tawh zong hong ko ahih cianga tua ka laitan tawh kisai maw le cih khat a ka ngaihsutna bang hong om in ah ei bangci ding ia i minam sungah tua bel tampi tak i kipuahphat ding kisam kha ven tawh ci-in, ka ngaihsutna hong suak in tuni zong tua tawh kisai a zong, hong gen nuam phadiak ing. Ei a diakin ah ei numeite ci mai ni maw, zong kampau pasalte sang kimanlang zaw zong, tua ciangin ah thu zong khentat leng zong kimanlang zaw. Kei bang ka innkuanpihpa khat veivei a hawm thawh ka hih loh hangin ah amau pen bangci le en hih pak nuam in ah amau hong hih pak loh ciang a bangci a le cin a yang khat veivei ngaihsun leng ei numei i hihna tawh kihih ziau nuam mah e maw, zong kipau ziau nuam mah. Ahi hanga, aw, pasalte tawh kitehna, i kisapna khat na om giugiau ahi tam maw ci-a kei bang ka innkuanpihpa tawh kiteh kha zel e maw. Ka cihnopna na pen bel, i hihna khat in hong tawsawn thei, i hihna khat in zong hong kaikik thei ahih lam zong i kitel gige ding tua zong thupi sa ing. Tua ciangin ah hih, kipawlna khatpeuh ahi zongin ah, minam min tawh i dinna ahi zongin, tua ciangin ah minam min lo tawh i dinna ahi zongin ci mai ni, kipawlna khatpeuh a om leh a hoihna a om mah banga hoih lohna zong tampi tak, a om thei hi. Hih lai-a Zoom sunga a tu teng ka hi uh zongin, tua ciangin ah thungai-a hong en, live a en teng ahi zongin i lungsim puakzia khat le khat a bangci ding ia, a nen a tawng a kibang thei gai ding cih pen bel om thei lo e, mihing hihna tawh maw. Tua ahih cianga kei ngaihsutna tu lianin ah kei, minam vai ka ngaihsutna le hih sunga a tu, Zoom sunga a tu, hih lai-a ka Zomi numeipih teng i ngaihsutna zong a neng a tawng a kibang lo ding. Tua mah banga hong ente, comment hong piate, nei zon like hong piate, share hong piate a kipan i ngaihsutna a neng a tawng a kibang thei ding cih bang om ngei lo e. Mihing a ei mahmah kul ahi zong ci mai ni. man a ki-en leng zong, bangci ding ia, i ngaihsutna, a dena i ngaihsutna le tua i ngaihsutna zong a kibang lian cih bang a om thei lo hi inah. Tua ahih cianga i kitel siam mahmah ding le bangci ding ia, i hihna banga bang i kisan siam ding zong maw, tua thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh tu lian laitaka i tuah thu khempeuh bangci ding ia, i deih masak pen zong khat zong om kei maw. I gam thu ahi zongin, i minam thu ahi zong, kuamah in deih masak hang zong phunuam masa lo. Ahi hang i kipuahphat nadinga i phukkhak zong hong hi thei e. Khat veivei thusia khempeuh bel a sia lam ding vive a kei bang lamen lo. Bang hang hiam cih leh i hoih zawk nading vive a Topan hong gelsak ahih lam zong, a tawpna te kimu veve ahih cianga. Tua ahih cianga tu lian laitaka ei, bangci ding ia, kilangbawl, ahih kei leh, i ngaihsutna kibang pak lo, ahih kei leh i kampau kibang pak lo ahih mana i kilangbawlnate pen ni khat ni cianga hong zumhuai ziau thei lai ding e. A hangin ni khat ni cianga i si le sa tawh a kizom lo kuamah om lo maw. Beh le phung tawh ahi zong, ei Zomite bang khat veivei ciang kei bang ka ngaihsut ah minam, tam lo napi hangin pau bel kibang lo. Teizang pau om, Sihzang pau om, Zo pau om, tua ciang ko bang ahih leh Dim pau, ko Laitui kaih ciang uh ah maw Dim pau om ci-in ah, Saizang pau om. I pau bel kibang vet lo e maw. Ahi hanga beh tawh a gen uh cianga gentehna-in Dim pau khat pen bel, ko beh tawh gen leng Hatlang, kei ka nulamte Hatlang ahih ciang maw Hatlang. Tua pen bel Sihzang pau sungah zong tua dan na om leuleu maw, pau tawh a kikhen ding hi leng kikhen tham lo ka cihnopna hi zaw hi maw. A hangin ei pen bel si khat sa khat i hih lam pen bel a kilang e. Nung in ah, ciamnuih le cihtak khat a kigen, siapate ko pawlpi ah, naulak behte in ah thu a gengen uh a, beh tangthu a gengen le a tawpna ciangah a pu pen Adam Piang ci e maw. Tua a cih ka ngaihsut kik ciangah a tawpna i pu gen leng i pu pen bel a na kibang hi ding in ah, ei pen bel i pau in i omna kigamla i ciah i pau in hong khen. Ka innkuanpihte bang ahih leh Teizang pau maw. Ahi hanga a Teizang pau khempeuh pen bel, a beh kibang gai na hi tuan lo cih dan khawng na hi zel ahih cianga kikhen tham lo i hih lam pen bel tua in hong kilang khesak sa zaw kai ve maw. Eite pen bel, a kigawm dingte, a ki-it dingte, a kidom dingte, khat le khat a kihehpih dingte i hih lam pen bel tua in hong langsak mahmah. Biakna ci leng zong ei Zomi a tamzaw pen bel Tapidaw, Jesu Khazih honpa gumpa a sangsa vive. Kei pa kipan maw, nang gupna ngah kei ni teh ci-in kikawk leng a heh ding vive hi napi hangin khat veivei i ngaihsutnate pen biakna vai vet lo khawngah i kicih ciangah tua pen bel ahih leh khat veivei ciang, thu um lo mite sang suk zaw thei lai dana i om ciangah a koici dan hi a le i upna, a koici dan hi a le i Pasian pen ki-itna Pasian, itna Pasian in ei a ki-it dingte, minam vai-ah a ki-it dingte, gam vai-ah a ki-it dingte, thu le la vai-ah a ki-it dingte, ei kana a ki-it dinga a kilawmzaw om sa lo kai ve maw. Tua ahih ciangah a ki-it dingte hi hang, khat le khat a kihehpih dingte hi hang, khat le khat, a kithukhual dingte hi hang, cih ding lo ngal bang kei bang ka gen ding thei keng maw. Tuni-in ah hih lai mun san panin ah, Zoom panin ah kong pulak nop bulpi in ah itna mah masuan ni. Itna lo tawh i ma kitun zo kei inteh, Pasian zong itna Pasian hi maw. Tua itna Pasian in hong kalsuanpih ciang bekin ah eite, ma a tun zote hi hang. Khat veivei ci le sa tawh ken hih zo ing e, ken hih thei ing e, kei, hanciam leng hi thei lel e i cihte nangawn Pasian in hong thukimpih kei peuh leh i hanciam theih loh hun hong om e maw. Kei bang tua dana ka tuak hun om hi e, no na tuak uh hiam bel thei lo. Tua dan ahih cianga Pasian lo tawh ei pen a ma a tun zo dingte hi lo. i gam vai ahi zong, i minam vai ahi zongin, tua ciangin ah a vai khat peuhpeuh ah Pasian lo tawh ma a tun zo dingte hi lo i ciangin ah Pasian mah in mangtutpih zawh nading a i kalsuan theih ding bel, tuni-in ah naute hong ci nuam ing in ah naute tha i lak ding, tha i san ding, ki-itna lo ngal lei i kibatsak loh ding bel thupi ding hi. Bang hang hiam cih leh, leitung i khan khat nuntak kum 100 i nuntak zawh lohpi mate. US te bang ahih leh kum 90 bel nungta un, ei mi phadiak bang bel US i tun zawh ciang zong i khan khangno lai mah a, i si mai maw. In ah khan khat nuntak sungah ki-it ding lo ngal, kei bang ka gen ding zong thei keng, ki-it diamdiam ni, kalsuan khawm diamdiam ni, i hih theih panin ah mapang tek ni. Koi panin ah mapang ding cih bel eima khentat ding hi lel in maw, koi ci lam a pang ding cih bel eima kingap dan tek hi in cin, ahi hangin ah i hih theih khat tek tawh den in ah, ya, makaite nang gensa mah bangin ah sum le pai tawh mapang zoten sum le pai tawh mapang ni. Pilna tawh mapang zoten pilna tawh mapang ni. Thungetna tawh mapang zoten thungetna tawh mapang ni. Thungetna kisam ngiat hang maw. Pasian mah in hong hehpih leh bek i mate tampi a suan zo hi ding hi hang. Kei bang tua in ah lamen pen ing, tu lian laitak ahih leh i gam vai ahi zongin, i minam vai ahi zong, i Kawlgam mahmah ka ngaihsut ciangin ah, khim zing tawh kibang sa ing maw. Ka lung zong zing. Ei tawh a kisai lo khat zong om kei, innkuanpihte a kipan, ahih kei leh i minam khempeuh pen bel ut a ut kei zongah Kawlgam sungah om hi hang. Tu laitak van man kahnate khawng ahi zongin ah, nek le dawn ding nei lote ahi zong ngaihsun leng, lungzin huai lua. Tua kawmkal ah ei a ki-it dingte pen ki-it lo in ah kiko ko lai in ah, khat veivei ciang i san dan, i pom dan a kibat loh ciang kigal neih mawk cih bel ahih leh piang lo ding mate. Tua ih ciang a ki-itna lo ngal eite lakah a kisam dang om kei in ah, ki-it takin kalsuan in mapang khawm ni, vaihawm khawm ni, thu ngen khawm ni, kalsuan khawm ni cih zong hong zawn nuam ing ei. Tua dingin ah zong i lungsimte mahmah Topa ka gam uh a it tek hi hang. Tun hih Zomi Women Power te zongin gam itna, gam veina tawh a kihel hi. Tua lo a dangdangte zong gam it tek hi hang. I gam hong nop ding a deih tek hi hang. A deih lo kuamah om lo hi hang. Ahi hangin ah ei mapan dan a kibat lohna tawh gal hi lo hi hang maw. Kigal lo ding hi hang. Ki-it ding hi hang. Kalsuan khawm ding hi hang. Ei ngaihsut theihna tawp tawh, i mapan theihna bang tawh mapang ding hi hang cih pen bel keima i mimal ngaihsut hi in ah. Tua bangin ah pang khawmin kalsuan khawm hi le hang kua in ei hong zo nawn ding maw. Nupa kilungtuak khua khat in zo lo cih paunak nei buang hi ve hang mate. Ei minam khat kilungtuak in ah kalsuan khawm leng kuan hong zo ding hiam maw. Tua banah Pasian ei lam hong pang lai le kuan hong zo lai ding mate. Ama kammal in ci ngiat hi ve. Tua dingin ah kei bang lunggulh ing ei. Tua dingin ah zong hanthawn ing ei. Tua dingin ah zong hong zawn nuam ing ei. Ka gen nop bel tam lua. Gengen leng kizomzom in cin. Tuni bel tua zah hong ci mai lo ding kei a mate. Ka lungdam ei, hun nong piak uh leh nong ngaihsak tek uh a kuamah ciat, koi an a om ta uh zong Topa in thupha hong pia hen la, ni khat ni ciangin ah i gam pen bel ni bangin hong tang ding, tu laitak khim banga a zin laitak hi hang, ni banga hong tang ding, tua pen i lametna le i thungetna hi. Topa in mimal kim a thakin thupha hong piaksak ngiat hen aw. Lungdam ing ei, Topa thupha maw le. Lungdam lua e, i vekin ah mai hong ni khat vei mahmah khut beng lai ding e, i vekin ah maw. Live en ten zong la na khah ziahziah un la. Mate, mipil, misiam, micimte i kampau dan bei dan lian hi mate. Itna mah gen in ah, tuni a gente pen i lak ding vive, i zat pah ding vive, ei Zomi lakah mate. Dena, siamanu gen pen ken zong ka ngaihsutsut. Ei Zomite pen ki Christian sak mahmah napi in ah, i Facebook tungah gamtatna i kitotnate la Christian tawh kibang vet lo maw taw. I gen cianga Pasian thu um lua vive. Tua nga khat le khat i kikona i kicihnate pen bel, non Christian te nong mu le zong hih bang Christian cin ah Thi mi yui le zia vive mate, ong etteh tak vet lo a gamta ngeingai in ah. Hih siama ong genna tungtawn in ah i vekpi in ah mate a kei a kipan, tuni live ente a kipan a kuakua in thathak a la in ah, itna mah khahkhia in ah, itna mah tawh na sep ding pen bel leitungah a thupi pen hi ci zong gen nuam ing ei maw. Tuni bel tam pau pian tai na tun. I ngaklah mahmah Lulun maw. Lulun kiang panin ah, ama kiang pan short speech khat ngai leuleu ni in ah. Tua khit ciangin ah fundraising ding maw, tua dingin ah na na ngak dimdem vo ci zong gen nuam ing ei. Lungdam mahmah ei maw, thu, a diakdiak in ah Zomi Women Power te na advisor khat ka neih uh pen mi mawkmawk hi het lo in mate, doctor khat nei hi, pawlkhatte in ah mi hai teng, nupi hai teng nong cici uh hangin ka advisor uh pen a kilang lo a mate, itna deihsakna tak tawh, minamte makaih nuam doctor khat hi ci-in lai mun sanin hong pulak nuam ung. Tua khit ciangin ah, ama gen mah bangin ko zong itna mah i masot kei leh ei a pin masot ding sangin itna mah masuan ding hi hang cih mate, a ka bulphuh uh hi den hi mate. Hih itna tawh i masot ciangin ah i mi masa, i pi i pute in ah i nam makai, India lamte pau pen hoih ka sak mahmah, namkai ci-in mate. I nam makaite in zong hih itna mah, Zomi itna mah na masuan in ah, khatvei ciangin 1962 khawng a kipan in ah nam itna lungtang tawh na kipan in ah, tu hun a pawlkhat in ah 2021 khit a suakte pawl cih zezen ding hiam lah hi sam kei in mate. Hih i minam makaite, bang a ia khat veivei ciang a ko cih tak a i ko pen mate, i minam makaite, i nam makaite, amau zong sin le lungkhuak nei hi a, doctor te hi mate, en zong i nam makaihna ah, i minam dingin ah, i minam a dingin ah bangzah study bawl khin a, bangzah takin ah hanciam khin i hiam cih ei le ei kidong masa in mate, khat veivei ciangin ah i nam makaite maw, Zomi deih lua ci-in ah, i bang a hong mawhsak pongmawk pawlkhat ten mate, khuak nei lo zah dongin ah, an ne lo zah dongin ah i kikote pen hi het lo hi. Mipil misiam doctor tampi takin ah a nam a dingin ah, a minam a ding itna veina tak tawh khaici na tuh khin uh a, pawlkhatte in ahih leh, a nuntakna zong na pia khin uh mate. In ah tua ahih manin ah minam makaite khuak nei lo cih bang a kiko hun zong hi nawn lo a, an ne lo tui dawn lo zah dong a mate, an ne lo nam tui dawn lo zah dong nam cih zah dongin a kiko hun hi nawn lo a, i vekpi a ma i pankhop lo a phamawh hi. Bang hiam cih leh i gambit nawn lo hi. Tu-in ah, bang hiam cih leh kong zon nop in ah, den a nupite pen sum le pai nei, a nei lo, a thalawh zo lo zong om mate, ahi hangin ah thungetna deihtak a pang thei hi hang. Bek tham lo in ah, a neih, i neih sunsun mate, pek khat pek nih tawh zong kihel thei hi hang. Bang hiam cih leh i gambit nawn lo takpi hi. Om muan theih ding hun hi nawn lo hi mate. Thungetna tawh i pan kei leh i sum i paite tawh pang ding, i hunte tawh pang ding hi hang. In ah ken i hih, Zomi numeite tha, pankhop theih nadingin ah hiah lai ka at khat hong om in ah mate, tua hong simsuk ning. Bang hiam cih leh, hih pen i vekin ah i pankhop ding ka ut luat man hi. I pawlpi ciat ah anpham kidong hang a, numei nupi lawmbawm nei i hih manin mate, tua tawh kizui in zong i minam a dingin ah lawmbawm danin kha khatin pek khat a kipanin ah 100 ciang 200, i piak zawh zahzah mate, anpham zah, anpham sen a huhna, kidong hi peuh lehang, nupi teng kidong hi peuh lehang, i gam sungah, meigong tagahte khasen na khasia nawn lo ding uh a, Zomi hih manin a simmawh bawlsiatna a thuakte amau na lungnuam tuam ding hi. Tua ahih manin hih pen pawlpi khat a ding ciang bek a kidong ding hi lo hang a, nupi khempeuh pek khat pek nih a sungkhawm a i kidon nak leh, tu laitakin ah i gam a haksatna a thuakte mate, i gam phukik nadingin ah numeite i Zoliate i kitangsakte leisak zo bek tham lo in ah, mailam hun ah, dongtuakte i huh zawhna, i panpih zawhna hi ding hi. Pawl kideidan het lo in ah hih Zomi Women Power ah nupi na hih nak leh hong kipang, hong mapang un cih hong zawn nuam ing. Hiah TL Tawino bang hi leh aman, Tennessee ah mate, aman deihtakin ah hong phawmsak, ong pawmsak in ah, tua khit ciangin ama kiangah zong Tennessee lamah ten zong an pek khat pek nih na khiat nop uh leh na khiatsak un mate, a tawm a tam hi kei, na i sitana a dih ka hi bek tham lo in ah, den a Atlanta zong deih mahmah uh mate, ong kipia khia zo ding na um leh ong welcome ung bek tham lo in, nidang a tuamtuamte ah ka hih zawh zahzah un ah tu laitakin ka hih uh ahih leh EC koih zawh ding ka sawm vua, tua tawh kituak in ah zong mi hopih zong om khin a, in ah ei panmun tektek ah hih a makai ko teng bek hi lo in ah, nang tavuan kei tavuan hi a, hih pek khat pek nih kha khat a mi 1000, nupi, Zomi nupi teng gentehna i bang in ah 500 teng kipawlkhawm in ah, kha khat in pek 10 ta tam, pek 10 ta pia lehang i gam i lei ah nakpi takin ah meigong tagah ten nopna sa tuam ding hi. Hih tawlai hi a bei hangin zong hih nasep hoihte pen khawlhuai het lo hi. Nang le kei om muan theih hi nai lo a, Pasian in eite pen ong tawlngasak nai lo hi. Bang hiam cih leh i gam bit nai lo hi. Israel mite zong a gam uh a bitna mateng, a galte uh a zawh mateng Pasian in ah daihna pia nai lo mate, a galte uh a zawh mateng in ah, hih Jordan gun gal khat a om a sanggamte thum in bang va pai in ah Khanan va luahpih mate, Khanan gam ding va simpih hi. Tuni in ah tuipi gal tung khin hang in ah, ko kan mun ding uh nei khin ta ung in ah, no tawh kisai nawn kei ung cih hi lo in ah, a bit nai lo i Zogam a om i nu i pa, i leitang i a cidam lote phawk in ah, i gam a cidam kik nading in ah, meigong tagahte nuam a sak kik nading in ah, hih bang in ah i nam a ding in ah khutphamte phamkhawm ciat ding hi hang. Hih pen bel kei tua support nang, kei tua support hing cih tawh kisai nawn lo hi mate. Na minam in nang hong ngak hi, na gam in nang hong ngak hi. Biakinn ah zong i pawlpi a ding bekbek in ah, lawmbawmte pia zo i hih leh Zomi numeite kipawlkhopna ah nang zong khutpham hong khia in, na khiat zawh zahzah hi, tawm le tam le Pasian in na sitana mate, itna tawh na bei a na piakkhiatnate hong thuk kik ding Pasian hi. A zatna mun ah Pasian nasem mah banga kituat in hong piakhia le uh teh, a zatna mun ah zong a huhhuai mahmah mite in a ngahkhakna, ngahkha ahih manin mate, piakna ah zong bangci dia kisikhuai het lo hi. Mimal khat i hamphatna ding le a makaite khatpeuh i hamphatna dingin kizang het lo hi cih mate, i vekin ah hong hanthawn nuam in ah, hih lai khat hong sim nuam ing mate. Upna kikhatpih Khazih sungah Zomi nupite khempeuh tungah huhna hong ngen nuam ung. I Kawlgam khuahunte i lametna sangin siatna lamah hong manawh zaw a, i Zogam sungah siatna hong tun thuahthuah loin i pu i pa gam i kep zawh ding pen tuhun a nungta lai nang le kei mawhpuakna lianpi ahi hi. Zomi in nong hong piangsak Pasian ahih manin i minam a ding na hoih sem khawm dingin hong zawn hi ung. Hih pen na dang sem i hi kei a, Pasian nasem mah i hih manin i vekin mapang khawm thei ding hi hang. Note zong ko mah bangin Khazih le i minam a dingin mapang nuam ciat dingin lametna lianpi zong kong nei uh hi. I minam a ding na hoih sem nuam i hih manin sum le pai mah hong kisam to zel hi. Ei nupite a dingin zong a haksa lua het lo dingin kha khatin i kizawh zahzah tawh a tawm a tam ci loin i gam i minam a dingin mapang khawm ciat ni. Hih bang nasep khopna ah pawlpi kideidanna om lo dinga, Zomi hihna tawh simmawh bawlsiatna a thuak khate, meigongte, tagahte, cinate, dongtuakte le Zogam a ding mapangte panpihna in kizang ding hi. Hih sum pen makai khatpeuh in ama aituam sumin zang thei lo ding hi. Pasian a ding mah banga a kipiakhia sumte ahih manin a kizatna munah na lungkimin Pasian thupha na sanna le Zomite thupha na sanna a suaksak piakkhiatnate hi ding hi. Kuamah peuh in lungsitna nei loin ma hong pang un. Nuntak tomno i neih hun sungin Pasian le i minam a ding na hoihsepnate ah cimtak loin a kisiasa i kulhpi ciangkhawm kik dingin Jesu min tawh hong zawn ung, ci-in ah, ko nupi lam panin ah mate, Women Power makaite lam panin ah Zomi nupite tungah kong zaksakna uh hi, cih mate i vekin ah hong ngaihsak unla, a tawm a tamin ah na omna munmun vuah Women Power a makaite hitaleh, hitengah om mah sua kipan kei hitaleh a kuamah peuh tungah mate hong contact in sum zong hong pia thei hi uh teh cih hong pulak nuam ing. Bek tham lo in ah tu tadih in zong nupite mah makaihna tawh thungetna mate, thungetna a kineih hun sung hi cih zong mate hong zasak nuam ing. Na omna munah i Zogam a cidamna ding khat veivei ciangin ah ong ma i ngaihsut bang ong bat pha, ong bang lo a Satan in ah ong hazat in ah khat le khat ei sung khawng mate, kitot kiselna ong omsak thei zong Satan hi. Ei do pen leitung ci le sa sangin ah khanin khagilo zong a kido ahih manin mate thungetna, deihtakin ah thungetna tawh mapan hun ahih manin ah thungetna tawh hong mapang un. Ko zong hih lai mun sana makaite in zong Zogam a ding Zoom tawh thu ka nget, thungetna nei hi ung mate. No zong na omna ciat vuah i Zogam a damna dingin thungetna tawh mapang khawm peuh lehang i mai-a hong khaktan santuipite i kantan zo dinga, i mai-a hong khaktan a lian mahmah Goliath-te mate, i galpa Goliath-te i that zo ding hi cih mate, i lau penpente i nawk zawh nadingin thungetna le Pasian vangliatna ei sungah hong kilatna dingin ah nang le kei i thungetna kisam ahih manin ah nute aw thungetna a zong hong pang un cih hih mun sanin panin ah hong zawn phapha nuam ing ei. Lungdam ei leh. Zak nop mahmah ei mate, Lulun tung pana thugennate na zak uh ciang bang dana na feel uh hiam bel thei khang maw? Hih sum na piakkhiatnate pen mate, Zomi Zogam thupha zong ngah ding, Pasian kiang pan thupha zong ngah ding hi lai ei ve. Pasian kiang pan bek thupha hi lo na, Zomi Zogam kiang pana thupha zong ngah ding, na tukhang na takhang lo ngah ding hi mawk ei cianga. Tun piakkhiatna hun hi ta maw? Tun lai genten bia khat veivei ciang hamsa sa mah nute. Ken zong hamsa sa ing. Sumdonna tuamtuam om mate, khat veivei ciang ZPCC ten hong don ciang zong i lungsim hong khoih kha luai na pek kha zel. ZDF ten hong don ciang zong i lungsim hong khoih kha luai ca i nei sunsun mah ci pe zel. We Love Zomi te le zong tua dan mah hi na. Tua nga ei hi US pana tu laitak live ente bang ei pen a pek khe lam i ciangin ah Pasian thupha sang mahmah hi hang ci beh i phawk ding kisam maw? Tu laitak Zogam ah galtai ahi zong mate a genthei mi nak tam lo ding, a gentheih dan ding teu beh i ngaihsut cianga mate ngaihsutpih ngam lo kai ve kei bang mate. Aircon cih khawng om dek lo mate, gamlakah nek ding khawng nei lo galtai mi tampi tak om. Tua tengah a vekin a bel ki reach out zo lo ding, tuang ko zong ko hih theihna tantan mate a tung dingin a ko zong hanciam in a han, khasima zong sum zong ko kidong mate. 20 a piaten 20, 50 a piaten 50 cih dan a kipia ciatciat hi na mate. Tun tua tawh hi le kha thumna maw kha lina maw hong hi ta mate. Tua hi na tua ka sum piakte uh tawh na tampi tak kisem khin. Tuni hia live a ente a nupite nong et uh leh Women Power hong lut leuteh dena Lulun gen dana hih pen tawlai hi kala ai mana a kihih hi lo. Tawlai hi man khin le zong Zogam ah i huh ding a kitangsam, hi ei US lam pan, gam thumna lam pan a i huh ding a kitangsam mi tampi tak om lai ciang hih pen a pai suaksuak ding. Ko teng hun hong bei le zong ko teng i za laih dingte Zomi Women Power a thak a thakte hong om toto ding mate. Tua hi ciangin a hih pen thupi mahmah in a hong lut vo papite in zong na zite uh e Zomi Women Power lut nai lo maw ci ding e. Mate, minam dangte nong simmawh ciang na sa mahmah sa mi veuteh. Tua hi ciang hih group te khawng pen tha pia mahmah ding, hong panpih ngeingai un ci zong gen nuam ing. Tun zong star bang hong kipia ziahziah in a nakpi takin a lungdam. Tuni pen i target pi pen maw, nunga ko cycle nih le langkim hong ngah ta e maw. Tua hi cianga cycle pen amau kisam lai mate. Khe tawh hua lam hi lam pai pen bai lo, ei pen hi taka mawtaw, aircon mawtaw te a tuang in a, aircon tawh mawtaw tawh i utna na i tun zelzel hang mate Zogam ah i khangnote, i galkapte genthei mahmah, cycle kicing lo. Tua hi ciangin a cycle leisak nuam hang mate. Tua hi na tuni live ah hong en mi 173 om uh teh tampi hi tuan lo maw. Mi khat in 10 ta bek nong kihel uh le zong 1700 a kingah ding e. 10 cih bek ei a ding tam het lo mate, hi USA te a ding a bang hi leh tam het lo, burger khat i nek man hi leh lai ve, tu laitak vai McDonald te khong hi leh 10 ta zong kingah nawn lo, 11, 12 hi ta. Monster bung nih bung thum a hi. Tua hi na mapang khawm ni. Tun mi 175 lak pan kua in hong at masa ding hiam? Mate, no teng hun hong pia hi ung ei. Ko bia masa khau a zong ko hanciam ngeingai khin mate. A pia nai lote in 10, kei 10, kei 20. Kua pen a hangsan pen piakkhiatna lamah kua hat pen, Zomi Zogam kua it pen hiam cih pen hong en ung ei. Comment pen mit phia lo takin a i vekin a en ngeingai ni ei maw. Live a enten zong en ngeingai ni, kuan comment hong at masa pen diam. A tam hi lo ei maw. Kong cihsa dan a 20 bek zong kizel thei, 30 bek zong kizel thei. Nang i na piakkhiatna pen i vek a i kigawm ciang a na lianpi kisem thei hi cih khat hong gen nuam ing ei maw. Tun pen comment a ki en ding hi ta ei ve. Khong peuh hong zel pah nuam uh leh U Cin in hong zel nading, U Cin in i zel nang, nambat, bang a leh, email pen hong at vek pin thau leng maw. I sumte pen cycle leina pai ding maw, tuni i donte pen cycle leina pai ding, a dang kha sima ka donte khawng bel a tuamtuam mate, Zogam a galtai a hamsate ka huh zawhna teng a huh, sayin khawng bel a ut peuhpeuh in hong sit vo. Mate, sayin in pen tihciah takin a ko nei ung ei maw. Wow! Khat a min hong sim dih leh Lulu nang. Lai sai Suai Pu. Suai Pu, lungdam luai, ai khutbetna tawh muang ni, ai sanggampa Suai Pu, Tennessee pan hi ngel in ci. Lungdam ei, ZDF a zong amah hong mapang hi ei, Zomi it teng mah hong pang ziahziah dih vo, guaite. Dollar 20 pen tun teng khat hi zen ei ve. Zogam tampi tak kisem thei ta. Ei a ni 20 ci pen i zatna baih mahmah maw. Kei bang tun sum bang zang ngam pakpak nawn lo, Kawlgam sum a ka tuat ciang, aw, Kawlgam a tampi tak kizang thei ding ei ve maw ci i ngaihsut ciang bang. Ip khawng mah kilei ngam nawn lo ei ve, Kawlgam sum a i tuat ciang tam lua ei cia maw. Wow, sim ziahziah lai bo. Wow, wow, wow. Hua tengah ka laisai Lian Thang 20. Cingnu in 100. Cingnu in 100 ci lailai maw tawh. Ka laisai khutbetna tawh muak ziahziah ni. Cingnu pen Nu Cing hi in, ko Michigan pan hi e. Oh. Lungdam e, Nu Cing. 10, 20 ei maw. Wow. Nungah 250 khat in hong pia, tua pen tam sa lua, lungdam lua hi mai, nute ka lungdam dan uh maw, tua bang bel. Tuni bel tua zahzah hong kipia le zong letkhan mai lo dia maw, bang le bang. Letkhan e, letkhan. Zang a nuai sia ci ni ei, ZDF khawng zong om lai ei ute maw. Talai bang phamawh a 1000 hong pia nuam uh le zong a bang phamawh tuan dia. Hi bel hi mai ve, a cycle khat in hong lu nuam om le zong maw. Ya, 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 khat simsak lai o, khat simsak lai o. Oh, om lai maw. Go Muan pa, Tawm Bing. Mai nga pi ngei ci ei 20 hi ve. Wow, wow. KS Cin in 20 hong ci ei. Min ta pa KS Cin. Amah a zi min puasak lian ei maw, a zi min tawh na khum lian maw. A zi min tawh ci lai ei, tua dan ei ve. Zomi it lah, a zi lah it thampha mahmah ei ve. Go Muan pa Tawm Bing pen ei Zomi Women Power Cing Hoih lawmpa ei maw. Aw, kua e, Go Muan pa Tawm Bing maw. Aw, Cing Hoih lawmpa maw. KS Cin 20. KS Cin 20. Mi 191 om a ngei maw. Mi khat in 10, 20 tek bek hong at leute zong cycle nih le thum kilei zo ding maw. Tuni bel i nungak khat i target pen nih kilei zo ci leng maw. Tuni zong nih khawng target le hang i bat e, ko bel tampi tak planning zo lo nute kei ciang bua maw, cycle si nga bek ei bek ka pul jek uh maw, zong tampi zong hi lo maw. A hiang a hi dan a mapannate hangin a i gam a om i tate in a noptuamna sa mahmah hi ci maw. Hong at ziahziah lai vo. Ngak lak ang e. Hong lut teng thei kai maw, ken na mi teng hong kua teng kah ci khawng thei kai maw, 10, 20 khawng cil kei vo maw. Ma ziahziah vo. Tel ci taka tel ai maw. Kua teng hong kah ci. 20 khawng zel ziau nang baih mahmah lo maw. Zomi nupite bang puan lei khawng hat mahmah lo maw, Zo bang a le khutgat nik khawng na lei uh ciang a sa vangvang a zel khawng zang thei mahmah ta, a zang thei lo kuamah om lo. Nupite zong maw, 20 ci khawng nap lawmpate zong dot kul lo. Zomi Zogam a ding 20 kamciam na pia ngei na cih nak le na lawmpate a lai sai. Hih dan nupi ei ve ka deih, hih dan zi ei ve ka deih cite amau bang tha ngah zaw lai ding. 20 pia ngam lo ci khawng ci bek kei vo. Kamciam pia ziahziah del vo. Kilei takpi hi ci nunga zong maw. Cycle nih a kilei khin sitset hi ta ei guaite. Na papite uh lungkim zong sai ve. Man zong post lo dia mate, a hun a sim kik ciang maw. Cycle man zong post ding maw. Cycle man zong post ni ei. Khat ciang teng 30 le bangzah ci pak nai vua? Teng 38. Oh, okay, okay. 38 hi ei. Tua cycle pen mate, mi cimawhte tampi tak puakna hi ding. A hua lam hi lam a kizatna pen maw, nakpi tak a kizang ding hi maw, ka hi cia maw. Thupha i ngah dan ding bel gen zawh kei. Tua cycle tungah mi tampi tak tuang ding. Cinate kikem ding, na thei a, kihua lam hi lam kizang ziahziah ding e maw. Tua hi ciangin ah nasia mahmah hi ci zong gen nuam ing maw. Nupite na vision hoih pipi mailamah Zomi numeite mapan khop theih nadingin ah na sep, na hoih lian pipi sep ding gel i hih manin ah nong kihel lo a phamawh hi ei mate. Ko a hih cycle pen ka big project uh hi pah ziau maw, ahi hangin ah a nengneng sep lo a phamawh, innkuan sungah zong meh a limsak nading ci khawng a kisam dan a mate, minam a dingin ah tawmcik khat bek ah a kisapna munte ah phihpi dingin ah parami phih phet ding a kipan hi mah, ahi manin ah nupite numeite i pau un lo phamawh mate, a munmun ah zong member nong lut ziahziah vo mate, sum nong piak zawh kei uh leh zong kha khat ah pek khat zong kingah cih pen kigen phapha nuam hang ei. Ina cycle pai ding hong kin nawh to ziahziah vo. Teng 30 le teng 8 tawh nih a kilei khin sinsen hi ei maw. Hong ngak ziahziah lai vo, mi 174 bang om hang ei maw. Mi in hong um zo tuan ken cia man zaih zo vua ko. Zezen up lo nang mahmah zong om ken cia hong zaih nung in hong khak ziahziah nung ei maw. Ei. Dun hong kikhak in cia lung himawh vet kei vo. Lung himawh vet kei vo, a sum 500 bang, 500 bang hong piak le bel a kilei phet a piusa khak pah ding amah ia cycle kilei khin ta ei hong kici ding hi ei maw. Na up kei le hong si no. Na up kei le hong si no, kong khak ko ka lei uh hiam, ka lei kei uh hiam ci maw. Om mi. Sin thei ding ei, sin thei maw. Amah kha ni uh ngei maw, hong seng ko. Cycle khat ciang teng 30 le teng 8 maw. Cycle nih ciang a teng 10 bang zai dia, teng 76 le teng 6 maw. Teng 76 maw. Khong peuh sum khek na khang le khong na khang. Tun pen tua lai a sum pen them khat val lai ei ciang a. Tua i ngah beh teng tawh lei beh leuleu ding maw. Tuni bel ciang khat a i sum Zelle tawh nong khak khak le ko pen tun na Facebook minte uh tawh ciamteh ina maw. Zelle tawh nong khak uh ciang khat vei ciang i Zelle a i minte le Facebook a i minte pen kituak lo thei ciang a nong khak uh ciang a i khat peuhpeuh kiang a maw, ko sung teng a khat peuhpeuh ai kei le hi Zomi Women Power khat peuh, message pan khat peuhpeuh pan maw, tua hi ngei, tua zang kha hi ngei ci khat mate hong khak leu cin, tua zong hong ngen beh nuam uh ngei. Lian Ti Thang bangin khak khin ci ei maw? Wan. U Lian Ti Thang. Aw, Lian Ti Thang. Aw le, aw le. Lungdam lua hang ei. Ina live sung pan a, a gen nuam lo na om uh le zong message thei na hi uh maw. Ya, Portland pan zong 50 khat maw, 50 khat om ei cycle lei na ding maw. Wow, anonymous maw. A min gen, min gen lo zong kingah ei maw. A min zong kong gen, na gen nop kei uh le kingah. Portland pan zong 50 om leuleu. Ya, Philippines zong kei zong 50 ci. Lungdam lua. Wow. Kawlgam sum teng 3 bang hi ven. 50 ci pen teng 3 e. Nak na sia lua e maw. Tulaitak i sumte pen maw, i dollar te pen man nei lua. Kawlgam sum in man nei vet lo, i dollar ten man nei mahmah i ciang ei USA ten hanciam cih taka hanciam huai mahmah maw, tu hun pen. Tu hun pen hun hoih mahmah hi, ei lam pan ci dan ua. Sum piakkhiatna hun ding a hoih mahmah hun hi maw. Nong piakkhiat uh ciang a na lungdam mahmah ka hi uh maw. Ko nong piak zah mah bang vua na ngaihsun maw. Ai ko ka lungdam mah bang vua a zang dingte bang lawp lua lungdam lua mahmah uh hi mai maw. Ina i Zogam a ding bel na sep hoih na deihtaka sep kul hi cih mate. A neng a tawng a i sep kul hi mai ei guaite Zogam, Zogam a hong pal lun kik nadingin a, a neng a tawng a kisia sa ei te mate. a neng a tawng in ah pan kul ahih manin ah om muan theih hi peuhmah lo hi ei, i kisuk kei. Hi bel tua zah takin ah innkuan kikup luat zong kul sam ken cia mate Masu. Tua e 20, 50 ci khong at ziauziau ni feo a bang ei tam na nga nga. Kei zong a pasalte a en kha ten zong. Ka hun ka dai deuh uh sit khel e bang a le sung khel e ngai nai dong tu kei. Nai 3 nai 4 bang tu ta e a patna pan maw. Tua teng bek zong na va sem di leng zong. I nai tha tawh tuan leng zong tampi e. Tua dan ma no zong ong kihel nge ngai leu te bel, ong kihel nge ngai leu te bel en lawm ding maw. I pang theihna mun tek pan pang nge ngai di a tam lua i lo 10, 20 hi ziau leu. Tua tawh cycle khat le nih i le i zawhna a kihanciam ding maw. Star ong pia khempeuh tungah zong nakpi takin a lungdam nung live ah zong star pen dollar 95 pan kingah maw. Star tawh zong teng tawh hi le bel tua bel i cycle i project teng a vekin a lei mai lei zo lo dia star tampipi ong na piak uh zong. Star tampipi zong kipia thei maw. Mate. Na hoih sep ding maw cik maw hi le na maw bang a le maseza ne matui to ne mate kei bang Zo pau kicing taktak kei hi dan ka pau cang bei zel ina. Na hoih na sep nak uh le maw. Thupha pen hong pai kikham tang hi. A hoihna ah khaici na tuh khak ding bek thupi. Kei bek ka nuntakna ka kalsuanna tua dan hi ziau lo. Hih Zomi ka veina pen mi tawh kitotna hi lo, mite ka simmawhna hi lo. Tua na kei i identity khat, kei i hihna khat a pom tintena ka mipi ka sapite kei huh zawhna ka na huh ding cia kei a pai hi ziau. Tua pen maw thupha pen maw gen zawh lo, amah i lupna i lupkal zong thupha pen hong paipai lel. I seh zong kul lo, Pasian in lampi hong honsak lel maw. Tua ina tua pen ken ka mipi ka sapite zong hong theisak nuam, hong ciamsak nuam. Ina thupha bawl ding pen cikmah hun ina matui taw ne, masinza ne, sem pah ziahziah ding hi ziau lel. 10, 20 bek hi e mate. Nupite zong ken 20 na ci ziau lel, na pasalte zong kham lo lo ding e aw. Nuam nu nang Zogam Zomi a ding 20 na kihel maw ci nawh taka ong khaksak pah ding nang a ding mang tattat bonus khawng zong pe thei lai ding maw. Pu Sawm Lian, gen o, na pi mang a ding, na zi a ding ina bangzah e. Pasal ten zong zite a ding gensak thei lel mate. Tua danin zong ci lel ni ei. I ngahsa teng U Cin Pi nong sim ding nei a, tuni bangzah khong ngah ci khat maw. Computer kong lian e a man bel. Ong sim ning e a i. Hi tengah Suaipu 20 maw, tua ciang Lian Ti Thang 20, Cingnu, Nu Cingnu 100, a Go Muan Pa, Thom Bing 20, KS Cin 20 maw, Puppi 50, a kigawmin 235 hang ei guai. 230 ta maw. Lungdam lua hang ei. Min gen lo a cih pen e le 50 guang khin maw. Min gen lo pen Portland pan ci ziau o maw, Portland 50. Tua pen ta maw, tua pen zong na guang ning e. Tua khit ciang ina advisor. 280 maw. I advisor nu Doctor Nuam Pin zong 50, tua zong na behlapsak vo khut ben na kong muang ni tua pen hi tong na sel huai. Wa Gin Sawm Lian in zong a zi a ding ong ci ngel ven ta. Ong ci ngel in te message khak leng e message en ni. En ngak lai pian ni. Ken be ong ka teng pen a mi teng be mu let let kai be at lo teng be ki oi a sa hin. Ma sun ong tel tek mai maw. Tel tek ma kai be ken be maw. Ong at ni lai ni bo guai. Ong at mengmeng di vo ko tun cycle khat ai tang ngah dekdek pah lo dia maw, tu lai 330 ha, Doctor Nuam Pi a tawh Portland pan tawh maw, dena i sim teng tawh 330 hi lian ei guai. 330 maw. 330 pe. Wow, na sa lo ta hang e. Teng 10 le teng 8 ngah ta e. Teng 10 le teng 8 ngah ta, a lang bel a kingah ta e ve. Wow, wow. Khat in a ziau le zong let khan lel nung ei ko nupi ten maw. Tua kei le ong tu zel ding ka hi uh maw nong piak saisai keu le. Champion 20, 20, 30 ngah ziahziah lo va guai. Hei, 50, 100 zong kingai maw ka ci ciang maw, 10 i ci ciang a nong 10 bek piak ding ci zong hi tuan sam lo e maw. Ina. Ya siampi maw, siampi maw le khat in 20 ci maw, ong lut hiam. Wow. Ong lut hiam ong ci en pak dih ni ei, a min bang. Dena. Siampi koi pen hi ding. Tua a thak hi ziau in te ka um maw, maw. Aw, a thak maw. Aw, aw. 20 hong lut hiam, 50 zong hong lut in cei maw, hong kizel pah ei khat. Re, tua Siampi pen hong check sak le lulun Siampi. Siampi. A lutna zong, a min a zong a tuam hi thei maw. 20 bel hong kipia mah ei maw. Bang Cinpi mah accountant ding a sum tawh cial leng tampi mah a pa, a bei ding hi na maw. Zo women sum teng a tam luat lo a, a man a win a trade expand te. Na se tak ina se Siampi om mah ei. Lungdam mahmah hang ei maw. Confirm hang ei Siampi 20. Doctor Nuampi 50 hong lut pah zelzel ei guaite. Wow. Siampi, Siampi le Doctor Nuampi hong lut ta ci nia, lulun. Hong lut khin ta ei. Aw, aw, aw. Pending khat zong om lai, Lian, Aw, Lian Ti Tuang maw? Lian Ti Thang. Lian Ti Thang. Hi mah ei, lungdam lua ei. Hong bang khat ziazia vo, hong gen ziazia vo, ko bel hong pulak ziazia nung ei, da, nuamsa lua hi mai maw, i mi a kisam te cycle khat ngah dekdek hang ei, tuni ka tut buang un a cycle khat ngah ding in hong hanciam dih vo. Mi 158 tak om lai maw. Tua tengin mi khat 10 ta bek hong pia leute zong. Hi ven. Sem khawm leng maw, a neu neu tawh i gawm ciang na golpi kisem zo hi ei guai. Hi ven. Wow, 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 hi 50 lam cing kei zong 50 hong pia mahmah dih ning ei ci ei khut beng ei. Na sa lua. Sai, sai. Lam cing. Lungdam lua. Lam cing 50. Ngah taktak dih ta ei, cycle khat a ngah dih ta kei maw. Hi ven. Cycle khat ngah ding bel ki-ut lua, tua khit ciang pawlkhat in na en kik in a, live khawng a na en kik in a, ko zong pau en nuam ung ci a, message kong khak te bel. Gin Sawm Lian in. Wow. Wow. Lungdam lua. 5000. 5000 te a man dollar 100 bang a lei lei ve en, ei kiang ma dollar 50 lut ding maw. Wow, wow, wow. Wow, wow, na sa lua. Lungdam lua hang ei, lungdam lua. Lungdam lua. Tal teng tawh hi leh bel tampi tak ngah ta ni ei maw. Tal teng tawh hi leh ka lung a dam dan hi, live khat ka kha ding uh ko nupite maw. Na khanciam hi ve ung maw, zezen. Hei, Pi Masu ci e, star khawng pia ziahziah, pia ziahziah lel vo. Tua na cycle nei sak ding pen maw, a kizatna mun ding pen ngaihsun khol leuteh. Na piak loh theih loh, piak loh theih loh cih khawng tawh la khawng sa kawmkawm in ang pia leuteh maw. Piak loh theih loh hi ei guaite i dinmun maw. Piak loh theih loh hi ziau ei. Hi bel. 400 cing tai guai. 400. Wow. A laisai ngah dekdek ta. Khat in a ken cycle khat hong ci le bel let khan ning kei bel. Let khan ziau ni maw. Kei bel ka lungkim lel in teh cycle khat hong bang khat ding ci le maw. 750 kim hi ven mate nunga mate. Khat ciang he 750 kim khawng hi in cei maw. Ko nunga zong khat bek i cih pen nih bang ki, nih nga, nih lei zo in a val lai mate. Val lai ciang a tua zong hong at ziahziah vo ko a bel. Ya, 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 khat na sim leuleu pa ko ua tengah khat. Kei hang, kei hang suak pahpah kei hei guaite. Khang Pau ci ei maw, kei zong 30 hong thun ning ei, banga hong thun ning ka hiam ci ei. Ok. Ya, hong at. I zel khat vei na at sak leuleu vo leh. I zel pen na na at sak leuleu di vo. Ya, media te nong koih, media te nong koih sak in ce, a tungah maw, hong koih sak in ce, i media te zong kician ei. Lungdam hang ei, media pute zong. Media te lungdam lua. Kong mangngilh. Kong hehpih phial uh zong phamawh kei, cycle khat a ngah nak le kihehpih huaisak mai nu. Na hoih se mi cia maw. Na hoih se mi cia kihehpih huaisak mai nu. Bang a Lai Siangtho in zong piakkhiatna i thupha gen, tua pan a mipil ten zong bang ci hiam cih leh, a piakhiate, i piakkhiat a le pen i lung zong nuam ngiat ci, bang hang hiam cih leh en piattana khat a phisin e. Tun ei zong i piakkhiat teng kigawm din Zogam lam a piattana khat en a phisin hi gige de maw, 20, 30 ai hiang, hua tang a piattana gol mahmah khat, cycle om lohna i piattana pen gol mahmah, en tua pen a phisin pi ca. Piattana a bawlte sanga piattana a phisiante limlim pen a lungnuam zaw, thupha ngah zaw. Hi cianga, bang cia, hi cycle ku a ya ci leng lo. Tua dan a pia ta na phisin ciang a pen, tua khat na piak ciang a pen, a mai a sawt lo a nang pen, a zah nih bang ngah hamtang hi teh ci maw, lungnopna banah thupha ngiat zong ngah zaw maw, tua pen a leitung lam pan en leng zong tua dan, ei Pasian thu umte bel, Lai Siangtho sungah i theihsa dan mate, piakkhiatna pen, a hoih, a bang a, piakkhiatna cih limlim pen, Pasian in zong deih, mihingte in zong deih maw, ina hanciam ni guai. Hong hanciam to ngekngek dih vo, nupite tungah nong piak nak uh leh, den a dan a muanmawhna lungsim om vet kei vo. 500 bang nong piak leh ka lei phet bua hawh vo. Pheisa zong post nai lo a nong piakna hi ei, a kilei hong kici ngiat ding hi ei maw, na up kei vo leh hong test ngiat vo ci mate, ko bang hong seng kong ngiat. Kician peuhmah hi maw, kician peuhmah, a zekna zong kician peuhmah, tua pen lungnuam ngiat vo. Na sum pek khat a kipan pen maw, a tun nading mun, a kisamte khut tungah tung lian ding hi. Tua hi ciah thupha pen tua pek khat a ding pen, a dim, a let, a full a ngah ding maw. Tua hi ciangah piakkhiatna a man penpen mun hi cih zong gen nuam ing, gen nuam phapha ing maw. Thupha kong kihong lai ina, a kihon lai bek a thupha hong luang hi maw. CK Thang, CK Thang zong pia dih o, ko nupi teng hehpih lo maw ia, tung ngeu ngau. Ko a ding hi lo hi maw. Mite zong, mawtaw bang min amau gam le nam a ding, nasemte a ding, galkapte a ding cin nupi kipawlna in mawtaw khawng a leisak laitaka ko bel, i bek a i pau an khop theih nading cin cycle 50, 50 nang peh 10 bek a nong kihel lo phamawh maw. Ina zan ni bang hileh, khat bang ina customer te khat bangin ken, a moh mate breakfast ding lu nuam ahih cianga leisak pah, a moh mahmah a zong khak hi pah, hi pah maw, a moh ngiat ma kileisak pah mate. Ina ko tunga nong piak uh le bel breakfast ding moh duh ahih le zong moh leisak nuam ahih le moh hi lian. Tua khit ciang ina, CK Thang in 50 ci ei maw, CK Thang in. Hoih luai, khutbetna tawh muang ni. I gente, a piakkhiatte a om nak le bel gensak pahpah lian ding ei a. Nong hong piakkhiat ding a ka a tu hi ngiat uh ngei ko maw. Na khak nading maw, Lulu nin hong khak in ci maw, CK Thang, Lulu nin hong khak in ci. Na khak nading mun maw. Ia, hua bang khat a, a nuai a om pah in ci maw, hua teng a hong kikoih in ci. Tua le bangzah ngah ta ia, tun, huai nu pan zong bangzah a ci tam maw ci, i muan teng mah a kisam ziahziah i ta ei guai. Huai nu pan zong 20, 30, a tam zong ngen khang e tuni bang maw. 20, 30 hi na, pawlkhat in 100 hong pia ta, 50 hong pia ta maw. Cycle nga maw, tun nih lei khin ta, tuni zan khat lei beh ding, mai lai te zong lei beh beh ding. Cycle nga hi ko nupite i tavuan maw. Tua hi na hong hu un la hong panpih un ci khat hong gen nuam ing ei, na vekpi un na maw. Ya, a zenzen a birthday khawng tawh kituak a, sa a hlu nuam na uh le, na om uh le zong hong pia vo maw. A bawng tawh a bang vok go nuam maw, bawng go nuam maw, ui deih maw, keel deih maw mate, na deih zahzah uh ko, hong na khaksak ngiat ding, muan loh nading om peuhmah lo, a lim tawh ia, na leina hi hi ei, ci a lim tawh hong lak ngiat ding hi uh ngei mate. Ina zah khat vei ni hong pia khia sanggampa bang hi leh hia, na moh lei na breakfast leisak teng hi tengah a lim tawh om ei, a kici lian mate, a ne kha dingte pen hampha mahmah uh min, sitana tawh i gam a ding a pia khia ziahziah, tua khit ciangin a khat bangin a bang hiam cih leh, a man pen ama ku pai a, a leisak ngiat hi lel mate, hi bang a le cikate mate, cikate nih bang na leisak cih dan mate. Zogam a ding i piakkhiat nopnak le tam lo mahmah. Hong piakhia ziahziah vo, Zogam ah sep ding nak tam mahmah ei mate. Ina, tua pen ko a pen 10, 20 zong lungkim lua, 100, 200 zong lungkim sem. Hong piakhia ziahziah vo. A hampha maw, a piakhia lamte ciang a hampha hiang ei mate, Kawlgam a te tawh kiteh nading ina. Ei pen mi hampha mahmahte hi lai hang cih zong phawksak zel ni maw. Pin zong 50 hong thun khin ei Lulun. Aw, Thangpau in bel maw, amau laih hi le kilawm, 40 ci ni, dena 30 ci le kilawm maw. Ok, ok. Ciang ina, Sian Hoih nu kiang pen i ngei ci e. A mi bang ka kiam pen lo maw, mi 150 ma om lai maw. Aw. 40 maw guai tun. Eman 40 ci e. Aw le, aw le, na khel ning e. 490 hi to ta hang e. Wow. Nuam ziahziah ei mate, nuam ziahziah ei. Ziahziah ei, khang ziahziah ei. 20. Aw, Dam Hau 20 ong lut ei. Maw. Ong lut hia ci mai a. Dam Hau 20 ong lut. Dam Hau pen, star zong a tawm pen bel dollar 100 kim hong ngah ka sam ni. zomiwomenpower@gmail.com zel ah. Kiki Thang na piak khak lo ding patau ka kio den teng contact nung e. Okay, zomiwomenpower@gmail.com ah maw, tua teng ah zel tawh tun zong kithun thei pah. Nong thun leh ong gen pah leh te ko ong check pah ding hi ziau ko a bel. Punlin ci taka punlin. Phuat da ba da ma, ba ma ma si bu hi ziau, ong kigen pah pah hi ziau ei. Ong lut hiam lut lo hiam ong kigen sitset. Kua te bel comment ah a pia ciapciap teng ai maw. I neih nambat te lo. Ong at suk ziahziah bo. Sumkem nu bang kiciat cih taka kician ai maw, pia khat zong val vet lo ding. Ong hi sitset ding hi ei. Sitset ding tu computer khong lian tai vet lawm nun. Computer hon lian level sayen bangmah kikhial thei lo hi lian ai maw. A guang ding a ready lo ta. A ngan ziahziah lo. Ko bang ka khial khak ding uh a lau peuhmah hi ung ei, khial kha leng lawm in a, ong thei lian ding ei ciang a cin a. Thei lian ei ciang maw. At ziahziah lai vo. Ong at ziahziah di vo, ong at ziahziah ung ei. Pawl ta len leng kingah ta len lo dia. Bang e? 100 ngah ve leng. Oh, 100 ngah ve leng maw. Ha. Hi Dam Hau in 20 ong thun i ngeng lut hia ci. Oh, kua e? Dam Hau ci. Oh, Dam Hau ong lut mah ei dena 20. Tua pen a thak hin te maw, a min. Dam Hau pen dena ong kamciamte sa sung pan hi ken te maw. Dam Hau a thak in na ciamte. Oh, Dam Hau, Dam Hau. A thak in na ciamte ni ngei. Ciamte sia aw. Hong kamciam sa sung pan hi le lang gen kik in la. Tun Dam Hau 20 in a thak in ciamte ing in a tua tawh hi le 510. Star teng tawh hi le 610. 100 khong ngah le. Ngah dek ta tuni pen. Cing ta. Saikiau khat ngah ta maw. Lungnuam lo ding a kimu phiuphiau ding hi zanai ve ko pen ko a. Tawh lai nung ei gim a gim, gim ta bet. La khat i hong nuam lai diam thei lo maw, gam ngai la khat i hong lai dia bang ci hong nawn lo ding. Wa, wai lu pan na star 1000 hong kha kei maw. Wow, wow, wow. Wai, khutbetna tawh mawk nei star zong sum mai te maw. Wow, wa. Jenny NK. Dollar 20 maw. Amah zong Zomi Women Power member khat mah hi. Kua e tua pen? Jenny NK. Jenny, oh, Jenny N. Jenny N. Nong kiang dawk lo maw, kei kiang ciang a dawk pahpah ve. Kei kiang a hong dawk lo ei ciang a. Oh, Jenny NK maw. Ngai le. Jenny NK 20 maw. Wai nu pan star 1000 maw. Ka lai, ka lai ngah dek taktak ta. 80 bek kisam ei. 80 ngah khin le ko zong tawl ngah ta nung, ka tate uh zong zing ciang sang om ina zingsang thawh bai ding na maw. Hong nawh an mahmah dih vo. 80 bek in kisam lai, saikel khat ngah nading. Maw. Oh. Huai nu pa star 1000 comment a hong gelh lo. Star 1000 e comment a at pul lo e kidawk lele. Ya om e, huai nu pa mu mai e, lungdam lua. A comment in a hong at ngiat o, media zong at sak nuam hang ei, a star te 1000 a cih maw, star 1000 cih. Hong comment ngiat le teh media dawk phei sak ziahziah lai ni ei. Star bek zong kilungdam lua hi ei. A comment a hong huai nu pa. Star bek tam lo ta ei, mi tampi tak om ta ei. Star pan zong sum kingah hi ei guaite, star zong nak piaksak ziazia di vo, star zong nong piak uh leh a kilungdam lua mahmah hi ei. Okay. Ya, Go Muan pa, Thawm Bing in zong ong pia khin ing, ong khak khin ing, ong lut hiam na ensak un ci. Okay. Kam Hau maw? Kam Hau hin ci. 20 hong lut mah ei maw? Lungdam setset tak ei, ko bel na check pah setset uh ngei guaite. Na check pah setset ka hi uh maw? Ong lut, ong thun ziazia di vo. Ong thun ziazia di vo. Tamsam nawn kei uh ngei, ong ngak teutau nu ngei guaite. Hi ven, tung, a live ding zong hamsa mahmah ei maw nupite. Bangzah ngah ve ta hia? Tun 530 hi guai a kigawm in maw, Jenny NK ciang maw. Okay. Tua khit ciang a peh ziahziah lai vo guai, 10, 20 zong kinuam mahmah e. Cycle khat ngahna ngah kihanciam kei hi mate. Hun le nai teng a kipiakhia a nupi teng. Naungek nei i om lai a lei teng lakah naunen. Naunen kei khong hi mai lo ding kei a, ka tapa kum 5 sat cing ta maw. Aw, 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 naunen lai mai kum 5 bel edet kul lai pian maw. Okay, okay. A zenzen a piak nop beh om le la, Messenger pan zong kipia beh thei le le mate. Hi kei le, mite zong ana hoih ta ka ci. Ka ci uh ia. Mi 142 bangin hong en lai hi ve, om sam ven teuh khat le nih bek. Om lai sam ven teuh mah su aw. Okay. Kua zat ding a ia cycle kia ding maw le ci ta leuleu vei khat in. Dawng di maw le cim phawng in ah. Nang na zatna ah bang dinga na zat sawm hiam, nang bang hanga kisam hiam cih hong hi zaw ven cin maw? Tua khat hi ven cin maw? Cim phawng hi mate, a zang dingte om khin ta hi cih mate. A zang dingte om khin ta hi, a cycle kisam hi cih kan maw? Tua mi themkhat ngak nuam lai nai le maw, i ngak kawm in ah Zomi Women Power i kipat khit zawh i huh napi teng maw? U Cin Rin themkhat, bang a le, a tu cheu in ah gen samsam pat ding nia. Bangteng huh khin, a cian khin. Roughly a, bangteng sem khe khin cih khat hong gen kawmkawm le teh. I ngak kawm in ah mate. Bangteng sem khe khin hiam cih leh nunga i live a bel a kicingin Zam Dim in hong gen maw, in a tu chok kik e pai ciang a hi dan in a tomin gen kik leng tua i cycle lei zong hi pah maw, i cycle nih kilei khin sitset. Tua khit ciang a ong phawkpih lei maw guai kik tua pen ka mangngilh khawm hak le maw. Cycle nih kilei khin, ha, cycle nih kilei khin tua ciang vanzat tuamtuam maw, numei Zogam tanute ua tangah tampi tak om maw, amau a ding vanzat tuamtuam, ci ni, numeite kisap khempeuh ci ziau ni, a minin item tampi tak hi maw, tuate tampi tak honpi khat kileisak zo maw in tua khit ciang, nunga a masa lai in ah i suah ni neiten maw, amau hanciam in ah, amau Zogam galkapte an kuang luisak maw, bawng gawhsak uh cih khawng tua khit ciang, Lulu nang ong zom lai uh bang teng om lai pak ha. Breakfast ding zong kipia maw, breakfast ding kileisak khin maw, khatveina. Tua khit ciangin ah cinate khawng om leh zong, cinate a dingin ah a kisam a thahat theihtheih nadinga mate a tuamtuam kileisak, kipanpih. Tua khit ciangin ah a dihka zong tua thungetna ma kipang maw, thungetna pen an nasia taka kipan ma kipangna mate, Pasian in ah i galte hong zawhpih ngeingei ding hi, Pasian ei lamah hong pang leh i kitomtom sangin mate, Pasian ei lamah hong pang ding hi ve aw a thupi, thuman thutak i dinpih ding hi ve aw a thupi mate, i nasep nasepna kipat sawm mahmah i ciangin ah, Topa aw, ko kiangah hong ompih in, ko hong ompih in, hong taisan ken, nang kisam hi ung cih mate, deihtaka thungetna lianpi khat kinei mate. Ina tu laitak zong thunget laitak hi, kha sungah kha gualzawhna, kha gualzawhna i ngah ngiat nading mate. Ina tua pen a dihkah nupite ina i sep a lian penpen mita muhkhiat theih ahi lo hang a lian mahmah mate, tua khat thungetna nasia taka kipang hi ci. Tua hin cin, tua khit ciangah nupi makai teng thungetna zum zong kinei khin maw. Tua khit ciangin ah, a dang member tun, member te, EC te kiseh toto maw, kiseh toto. Tua le tua nunga i Mizo gam pan hong pai YMA president te, MZ, zillai pawl mate, Mizo zillai pawl te kiangah zong Sutkhan Khual, Pa Sutkhan Khual hong kilak khia, hong khahkhiat kik nading un ah laipha thu kingen mate, tuate zong numeite nasepna a lian penpen hong hi kha in cin, luang le ban thu mah a kigen hi. Zomi hihna tawh simmawh bawlsiatna i thuak laisan takin ah mate, a pau thei lote tang dingah a kipau. Tua pen zong numei, Zomi numeite nasepna lianpi mate. Ina mailam ah zong nasepna ding tampi tak kinei a, tua sungah zong i veka i pau ngan loh phamawh hi. Hih pen i veka i dinkhop loh phamawh hi. Ko teng bek ding le hong ding zo lo ding, no i thapiakna, no tawh ma pankhopna kisam mahmah hi cih khan mate, kizat, kihanthawn phapha hang ei. I cihsa mah bangin ah, hih cycle pen hih project pen tawmvei khat bek a a man ding hi lel mate, a hiang EC project, bang a ia nisi siman keng ah hih pen pau lo, hih pen G2C man keng hi lel ding ah mate, ECC man keng ah nak takpi na i minam le i gam a khantoh nading ah deihtakin ma kipan sawm mahmah hi manin ah, bang a le khat le khat po khat na tawh i hun bei zaw lo in ah, i minam a ding bang sem khawm thei ding i hiam nang le kei in cih ngaihsun in ah, i sepna sate en kik in ah, a hoih lote kipuahpha in ah, mailam ah koici bangin ah numeite khangto thei ding ah, i minam sungah koici bangin ah hih leng kithutuak a, i nau i tate, tu laitak bang hi leh i ta i naute pen sangkah thei lo mate, hih dan a kiom hi mawk ei ciang a, tua dinmun ah hih i ta i naute maban ding en koici lam a i pantah zo ding, hih thei ding cih dan a, G2C man keng, ECC man keng cih dan bangin ah a kikhuai hi a, ECC man keng ah masuanpih dingin ah, kalsuan theih nadingin ah member tampipi in neih ding, tua pen a dihkah hong hi ding maw. Tua hi manin ah G2C man keng hi ta leh, ECC man keng hi ta leh, no hong panpih tek un ci mate, i om omna pan ah om muan thei hun hi nawn lo mate, khawl hun hi nawn lo, tu laisan tak i hih zahzah tawh i building a cinnak ahih leh a kipiakhia hi mai ta tu hun ah mate. Bang hiam cih leh leitung a siatna bekbek hong tam semsem, gilote lah hong gilo semsem, siattatte lah hong siattat semsem. Ahi hangin nang le kei Pasian muanna tawh siattatna lamsang in ah, thuman thutak Pasian bia in ah, gam le minam a, gam hong pia, Zomi a nam a hong bawl i Pasian masuan in ah i minam a ding ma pang ding a pen bel khauh taka i din ding cih mate, hong hanthawn ing ei. In ah G2C man keng cycle nga a zong hong pha un, pek tham lo in ah, numeite kisap, gawng shaw i a kipan mate, a vek a neng a tawng hi mai e, a malin bel sim nawn kei ni mate. In ah nupite nasepna lian pha mahmah hi cih nong kihel nak leh, na deih hunhun in ah zong ko zong sayin sin dan hong bawl thei hi ung ci mate. Tua bel hangsan takin a mah khan mahmah hi ung ci maw. A khit ciang maw, nupi. U Cin Pi aw, tuni ciang no i zatkhiat maw, expense bangzah bang en Zogam ah huhna i khak khin zo a? Total. Total, tua pen a tihcia lian, tua numei a diak a lom a i khak ahih leh tua a nekpihna maw, tua khit ciang, tua khit ciang, nunga numeite a ding van tuamtuam i leisakna tua zong 1000 kim kikhak maw, van tuamtuam cih ciang den a dan ma gawng shaw i a kipan a tuamtuam numeite pen kisap tam mahmah maw, tua khit ciang, tua i nungin tun tua i cycle man zong kikhak khin cin i maw kilei khin. Tua le i den a cih lunun hong gente ya, donation hong kipiate tungtawn mah a moh a kipan a kileisak cin i maw. Tua le thungetna lam a deihtak piang panpihte hong panpih theih nadingin zong en zong hi teng pan sum kikhak ci ni maw, sum kikhak ina tuate khawng a hampi in bel tuate hi inteh. In tua khit ciang numeite sep lakah a thupi mahmah khat om lai a pen tua nunga i Zogam pu khat ahi mate Pu Thang Khan Gin in hong nusiat lai a zong maw, i Zomi Niang Sian na om thei na, aman ei hi Zomi Women Power te min tawh dial mate i Zo dialpi hong puan lai san tiang khuhsak maw, tua zong kisem lai e. Tua le na hoih tampi mah sem khin hi ve maw. Hi Zomi Women Power om kei den den le hi teng a kisem lo ding ahi ve. Om ahih mana hi teng a kimukhia maw, a kisemkhia. Hi mawk ina thupi mahmah hang ei mate, i bek ina mate. A bek ina sum khak vekpi mate, in 3280 ciang bang kikhak khin ta maw. 3200 val mah kikhak khin ei ciang Kawlgam sum a tuat leng beh a teng 200, 300 bang hi ta in maw. Tam mahmah ta, ko zong ka neih, nupite in ka mophu neih sunsun 10, 20 kigawm a ko tua dan a khak ciatciat hi na mate. Tua hi na ka bek un a zong a thupi vive, member hong lut teng zong thupi, tun hong lut behbeh dingte zong thupi mahmah lai ding cih zong hong welcome nuam ing. Tua khit ciang tuni live maw, tu laitak lian a bangmah nong piakkhiat nai lo uh hang. Zingah thai a zong kipiakhia thei lai maw. Tu laitak Yitu Simangkeng a cih dan a ka project uh pen cycle nga leisak ding mate. Nih kileisak khin. Tuni zan pen khat ngah dedek e. 100 khawng ngah beh le ngah ta ding cihna ka ngah. Pu Khat Thang in zong, Pu Khat Thang in zong ci lai ua, Zomi Women Power te mel hoih semsem khawng cihna. Oh, Pu Khat Thang maw, tua le bel amah zong Pu Khat Thang tawh oh, U Sawm Lian in zong comment e. Amau te nga ta ci ziau le 100 a ngah i ve. Hi ven, a zite a ding bua mate. Zite zong bek kul bek kei. Zite a tang kiau un cin ho. A zite tang bua na, zite bua ding a hong koihsak lel nung e, hong khe ziau lel. Bo ko tun i ngak pen za le bang za hi a le ma su. 100 khong bek hi ta e. 100 khong bek hi la le. 100 khong. 30 hi ei maw, tua i ngah ciangciang. 530 tuni tak na ngah bian buan khin. Te pa lo maw, sum tanga in ong kipia ci ni. No, tua teng zong a kilungdam lo khin ta hi ei, guaite ong comment lai di bo. Ye, ya. Wow. U Sawm Lian in ci tak ki. Lungdam tua. Pu Khat Thang bek ngak lai hang e, Pu Khat Thang i sawm lai. Khat Thang i khat ti pai. Ka lai sai kei Pu Sawm Lian in a gamnu 50 ci bel tha nga lo mahmah i ngei piang vet kei. A dang om lai hia, Pu Khat Thang in ong at na mel i thei lo pi ngak lai dih ni. Gamnu zong thei lo pai maw. Et ci taka et ding te pawl hi ve aw, na et di ve vua. Khat Thang 100 ong pia ni ngei ci leuleu ei. A lai sai lungdam tak ei. Nena i khawl le ngah lo di ve, na khawl nop lo. Ngah lo lo di nge kei bang. Amaute nih bel ngak ta kei tawm khat, tua i ve na khempeuh zuai si in, ong mi ya me ci dan maw. Zuai si pu lu me, Pu Sawm Lian le Pu Khat Thang in 150 pe lian guaite i ni thak, i zan thak kaih lua hi ta, i naute lungdam mahmah ding mate. Lung hi maw kei maw naute. Ya, na nute un zong deih takin a ong hanciam ka hi uh ci mate, gam sunga naute thapiakna. Wow, na sa lua eh. Oh, ya. Tel na ding maw. zomiwomanpower@gmail.com ci. Type sak ngiatngiat leng zaw mau deih zaw le kilawm maw. Type. Oh, hi maw. A dangte zong piak nop le zong kingah ngah lel, ko nunga bang val zezen e, si ni ina val ina, a val za bel gen delh lo ding maw, gen lo ding tua pen. Khol khol lai maw. Khol khol. Star ong piak teng tawh hi to leng ko bel, cycle singa ka ngau ciang tua project pen khawl ding hi ta. Nuam taktak ei, 50, 100 ong kipiak pen a lai sai nop ci taka a nuam hi ei guaite. No ong piakhiate zong amau zong a lungnuam ngiat in teh. A tua a zat nang zong maw, kician mahmah ai cia maw. A zat nang zong kician hi ei, hi lua ei. A piakhia zote a lungnuam zaw hi e, a piakhia zote maw. Phone number tawh pen maw, Hau Vung, kingah lo ina ko Gmail account na zang kha zaw ung ei maw. Gmail account tawh set up ina, a bang khat nop le bel, phone number tawh na i tantan nop le bel hia, Masu kiangah zong pia thei lel teh maw. Ina, tua khit ciang kei kiangah zong pia lel, zong pia thei lel. Ngasu phone number bel thei lel nute ci lel ing kei bang bel. Kei a bel sum lut tam lua ina ken thei lo ka bel pi tu pai teng ziau di men. Oh, hi maw. Ko tua la teng, tua khempeuh Women Power na teng leuleu le bang ci peuhmah di. Kitengteng kei ni ei tu lai. Na lo cing ta ya le Lulu tua le. Pai ta lel lo dia, cing ta lo dia mate, cycle si khat i ngah nak le. 80 ngah hang ei, 680. Wow, bang in bang zang piak sawm ei ya le. 680 le cing lo ta bang hang ci le, star zong om lai ci maw. Na khawl lo, ong pe nuam khawng zong om lai, ong la, na khawl di aw. Na khawl di aw. Ken mu pahpah lo kai maw, Masu comment na en lai pak di aw le. Ong lut, sum ong lut thak om hiam en ni mate. 680 ZDF te a dong ciang block khat a e ve maw ei paw. Hi pen ne, ei bel ZDF te hi lo maw. Na se luai hin pen a khiatna nei mahmah hi se ve. Zam Lian in a 100 ong pe ve e. Hau maw. Oh, 100 ong lut lai ei, Portland pan Zam Lian in hau. Wow. Tua khut beng lo ding maw guaite. Khut beng ding ei. Khut beng ni, khut beng ni ei, lungdam lua. Hau Vung pen bel thei pian mah kai te hi bel. Zo Lian in a ci pen Hau Vung maw. Hau Vung. Hau Vung, Hau Vung ta ciamteh ding maw. Hau Vung ta na ciamteh o. Zomi a bei mahmah khat hi cia bel thei tua la. Samkhial ding la. Ut sam lo e maw. Ka lai wow, 100 maw, lungdam lua. Tuni 100 ong pia zong tawm lo pi 20 i ci a lung lo 100 pu khat tawh Hau Vung tawh. 780. Wow. Cycle khat le lang bang. Oh, Niang Sen ong tu, Niang Sen thu gen sak ni. Thu gen le hoih ding hi ve o. Niang Sen gen sak ni a ci teng. Cycle dong le. Ken ong dong bat ning in mate bang hang ci le zak 12 ong sa to ta i hual samsam kei le. Hello Niang Sen. Nunga cycle kong khang u na ngah khin ta ya. He ngah khin in a lei khin a mun bel kitun zo lian nai lo maw. Oh, on the way lai maw. On the way. Okay, okay. Ka le ko tuni zan zong ka don uh pen tun 780 kim bang ngah ta maw, khat le lang kim khong mah kingah kik hi na maw. Cycle project ding nga a kidong ai ve maw tu laitak. Tua pen bang dan a cycle pen bang zah ta kisam hiam? Bang hang a cycle project kizong hiam? Ci thu them khat short to the point nang gen ve le maw. Aw le, aw le. Cycle pen tu laitak Zogam tangvalte dia kisam penpen maw. A kisam penpen ci ciang kikawm, paisuk paito na kisap lo mahmah. Bangci dia ne le in a gamvan dingin pai ding hi leng zong cycle kha veivei ciang kicing lo. Mi a kikawm zel, i kawm ciang a tua Zogam lampi pen a tamzaw in i theihsa tek hi na. Amau kiang pan a i lak dan lian ha kipia kik kik zo lo e. A kisesa cih bang i puah hang a, a masa dan a hoih kik zo lo cih dan khong, buaina tampi tak om. Tua banah cycle kinei mah, a kinei zong a li vei nga vei nasia takin a khualzin gamvakna kizang le pen cycle pen kisia pahpah in a, tua pen, tua hang hi pi pen maw, tua hi na, a limlim in zong cycle pen naupangte kicing ngiat lo in, kicing ngiat lo cih ding hi zia. Tua hi na cycle pen kisam mahmah in a, hi dan a ei no nupi, gam thumna nupite na hanciamna tawh nong lei, nong hih khiat uh, fundraising nong bawl uh tu na, nih kilei zo ta, naupangte, i naute pen lungdam mahmah. Tua khit ciangin a, nga i ci ahih ciangin a tua tung a zong i hih zawh lai le pen val vet lo hi cih maw, tua a tom in hong gen ing ei. Okay, tua le Lulu nang e, a kisam na dot nop om le nang question nih hong dong in la mate. Amah zong lut ai te mate, nang dot nop om le na dong beh lai le maw. Breakfast ding khong bangzah taka kisam uh hiam ci khong zong maw ka cih ciang a, hi teng pan a ko a mawk gen zong hi sam lo mate. i cih takin ah a phual pan ah thu a kisa den hi ka hih man un ah, bangzah taka naupang naute sa khawng, breakfast khawng kisam hiam cih khawng zong maw, tawm nong gen thei lai dia mate, tua hi leh mi nong piakkhiat nop uh ciang amau piakkhiat theih nading a mun hawisak ding maw, tua hi ciang a bang dan a thupi bang teng kisam pha deuh hiam cih khat maw, gen lai o leh. Breakfast pen kisam, na kisap lua, kine zo ngei khol lo maw, kine zo ngei khol lo hi na, naupang a diak a, numei naupangte pen in ah breakfast pen ngaina mahmah maw, ngaina mahmah in ah, van khawng i khak ciang mawh khawng na kan thei uh ahih ciang a, nung zong hih teng pan a, a piakhia zo ding khat in ah mawh khon khat khak maw, tua khit ciangin ah zan ni in ah Zomi Women Power min tawh hong kikhak sum mawh man ding teng tawh pen zan ni in ah a mun na kitun zo maw, tua hi in ah nuam mahmah uh in ah, zingsang khat in ah mawh le niangtui, mawh le niangtui, a mun teng ah maw, na dio, pa ka ya le. Mawh le niangtui pen a pia zo ding bangin ah hi leng pen, sorry peuhmah kei, ka vakna pan a tu a tung phet ka hih ciang a bangmah kiging khawh theihna om kei na. Okay, okay. Nga lua, nga lua. Na thaw sak vo ka lai giah. Mawh le niangtui man ding bekbek pen a vekpi a maw, a vekpi a huam a, pia zo ding bang hi leng in ah ko nung kha sawn a, nung kha sawn a ka na tuatna uh a teng kha khat a teng 40 val maw, zingsang breakfast man ding teng 50 kim tung ding cih tua hi in ah, ahi zongin ah, a tua ci pi veva ahi kei zongin ah tua, ei nupite in ah i antang phamtang, i khut phamtang, i sumpi khiat dan a maw, i khiat bang a tua, nong hih teng uh zong pen nakpi takin phatuam hi cih tua gen nuam ing. In tua 100 nong khak uh tawh zong pen tampi tak mah a kingah hi in ah nak lungdam peuhmah, naupangte pen gen theih lo in kipak uh hi cih tua gen nuam ing in ah, sa zong pen i cih dan a, naupangte pen training hun ahih mah bangin ah kuamah zong gam sung pusuak lo, sa kibeng dihdih lo ahih ciang a, ei, tua ahih ciang a sa zong pen a lusin om in ah tua a kigawh ciang a kine kha hi in ah tua zong, a beisa a, Zomi Women Power sung pan a birthday om nute in ah i hih bangin a mailam in, mailam ah zong mate zom to in ah khat le nih in hih kiaukiau zo zel leng naupangte pen nuam tuam sa mahmah in ah lungdam mahmah uh hi cih tua hong gen nuam ing ei leh. Okay, tua na gen breakfast teng 40 na cih pen zingsang sim a ding kha khat a hi mate. Na mic ki off. Cikhum tawh, a niangtui thoh ding tawh, tua, kha khat ai ding a bek bia maw. Khawm theih ding a ka na tua duh ciang a teng 40 le teng 50 kikal a maw. Kha khat ai. Tua dan a, tua zong a lusin bang om lo hun ciang a, le breakfast pen pongman a na ne zo uh hia, na ne den uh hia? Breakfast pen pongman a kine lo. In zingsang an kine baih. Zingsang Kawlgam hun nai 8, nitak nai 4 cih bang a maw, nitak an. Tua dan a kine in ah zingsang an pen nai 8, nitak an pen nitak nai 4 cih hi in ah a kikal ah. Tua i moh leisakte tawh amau na thek zel suak ve maw. Tua dan a. Okay, okay. Tua le maw, hi Zomi Women Power bang om ciang maw, nang ko dai nang i personal a maw, nang bang dan a na feel a, noptuam na sa hia hi dan, lunglun tawh bang no a tawntung a kiho zel hi bel te maw. Hi bang om ciang a nang a muanna bangzah khawng na nei a? Nakpi taka kei bel a lungdam mahmah maw. Kawlte pau dan le a tai mati a kei pen ka lungkim. I Zomi Women Power cih pen mi na pawlkhatte na a lauhuaipi ding a ngaihsun. Women Power i cih ciang bang pen pawlkhatte na no Power Ranger kisa maw, ai kei le ki nei bia bawl leu cin kilawm cih bangte maw. Ai hang kei ka san dan a pen numeite power i cih, power i cih pen ei tek zong kithei. Pasalte za bel kihat lo. Ai hang numeite power ina pen sep zawh, a nengneng sep zawh tampi kinei hi cih tawh maw, kei pen lungkim mahmah in tha ngah mahmah ing cih bang gen ning ei le. Okay. Nunu, na gen dot nop om hia, dot khialh ding khong la lau i ciang a, nang na gen nop te bom na gen. Mi kun tua pen lian se zong mi tuni zan ong kah ding ci pen ko zong lamet a om lo, amah zong man na i ciang hun nei ciang ong kah vat maw. Tua i ciang a question khong pen bel i thei dan a amah khat sensitive veve ciang maw. Tua i ciang kei pan. Tawmcik khat bel da dot thei dia, amah zong na kiging kha tam bel thei khang in maw. Tun ei hi teng a nupi, numei kipawlna mate ci taktak leng bel ei a thanem i ciang thanem, a thanem numeite a hiang in a hat pente zong hi thei ung, bang hiam cih leh ka power taktak pen Pasian hang hi ci khin hin hang mate. In a ka power taktak uh pen Pasian hang hi mate, Pasian in a ong gualzawhpih thei ding cih tua pen women power cihna mate. In a tua hi ei kha ei Kawlgam lamah numeite kipawlna hi leh tua kiom pan suak mate ci mai le hang, a dang a om phial zong in a tua zah liang a picing zo lo, tun ahih leh US a bang state tuamtuam a zong kiom bek tham lo in a lei mun dang a Malaysia hi ta leh Australia te hi ta leh mate hi women power ong kizuai tek. In a India lamah nupite mate amau a gam le nam a ding in a koici pan hiam cih khat tawm khat nong gen thei diam? I tuate tawh ei dinmun ki-etkak theih dingin mate tawm khat nong gen thei diam cih. Kei theihna ciang ah hi Lamka ciangciang bang ah ZMA, Zomi Mother Association ci na maw, ZMA ci tawh amau na pai na, tuate na bang teng vai puak hiam cih leh ken zong nakpi takin Kawlpau kawm kik zel le a ding cia cia a thei keng in, a hang a amau sepna ka muh khakna te ah, cinna gamkuan cinna luna ong ciah naupangte tangvalte khawng a om le pen amau na delh ngiat in a zato, khuanawl, bangci a gamgi pan khawng a na dawn in a zato a na pua, na paipih in a zato a na ompih in a, tua kia a kem ding a khoi ding om lo mate tangvalte khawng hi le amau zato a amai kisap teng ni khe ni pen puansilh a kipan maw, tua ciang a kilaihsuk kilaihtohna, kikhek-suk kikhektoh, puankhek cih te neng a kipan amau na na sem in a, tua khit tak ciang a numeite a beisa hi teng a numeite training i piak lai bang in a ZMA mate, ZMA, Zomi Mother Association te na tua numeite i vai, numeite i vai pen amau vai puak a na la maw, tua laitak ei pen om nai lo. A beisa kumte a i ciang a maw, ina Kawlgam pan a ken hi lam a puak to, hi lam, Lamka pan a ZMA in a vai puakna la cih dan in a maw, amau a hi thei bangbang a mate, kigolh kawikawi in amau zong numeite i panlak theihna teng a pan na la uh. Ina hi Zogam vai a galtai haksa cihte khawng zong amau a hi theih zah uh a mate, na na panpih na na huh cihte amau na sem uh. In amau bel na na a om uh zong na na upat tuak zata maw, ei sangin a tampi tak ina amau tawh zong a tuen ciahciah kiho khakna zong om thei nai kei, ei zong ei buai a buai, amau zong amau buai a buai, en ei sepsem, amau amau sepsem, ai hang i sep pen Zogam a ding, Zogam tangval nungakte a ding vive a kisem hi cih maw tua. A kicing dia. Thupi ei, nang nong thu nong gen lian le bel hia maw, bang a, view zong kah ziahziah maw. Tua hi na, kei themkhat bel bang a le na gen thei lai le gen lai le teh. Tu laitak bang teng a ti kah maw, tua cycle khit ciang bang next project pen bang khong kisam. Ko Zomi Women Power bek hi lo, tua live en teng maw. US lam pana Zomi ten bang dana ong huh zo leng nang hoih sa. Nang gen zawhna ciang tan khat ong gen le teh mate. Bang dana ko tha na san ding, koi na nang huh ding cih khong e. Denina na na khinu tam bel thei lo. Ululun tawh na kikup zel thu khat pen bang hiam cih leh, hia, a thei leh Zomi a vei mahmah, a piangthak mahmah pastor khat, counseling a pia den zo ding le zing sun nitak a naupangte a kikhop kim a Pasian a makaih thei ding, a na van kawikawi thei ding pastor khat kisam maw. Tua le, A kiza hia? Kiza. Tua le i naupangte cina luna kisui kha, kikek pak cihte khawng, kikhui pak ding, zatui nuh pak ding, ai, nat guala zatui pe pak, zatui sun pak dingte a sem ding, tuna piu nurse maw, tua khat pen lawlawse ina tua gel hanciam zo leng bang a ci tam maw cih, ko tegel na kikupna lunggulhna om ina maw, tua zong om in teh, tua khit tak ciang ina Zogam kemcing dinga kithawi Zogam tangval nungakte a dingin pen a kisam penpen bel sum le pai mah hi ina, hong kisuk, nong kisukna bangah hong kisuk unla, ZDF te ahi zongin a kuakua Zogam a dinga fund kizonnate ah mate ei piak zawh ciat, pia thei ciat lehang i Zogam ni khat ni ciangin hong pal lun taktak ding hi, Zogam ngah taktak ding hi hang cih tua thang pia nuam le, tua teng gen ning a kicing dan. Nang bang kik na pu le nang bang kik thei mah le. Bang ci na sa lulun nang, na dot beh nop khawng om hia? Tua niang Sen Zomi gen dan hi le bel bangbang hi le Pasian nasem khat tawh, tuna piu mate, tuna piu khat bel emergency a kisam mahmah suak ven maw. Tua pen kawm ding, ai le zong sum mah mate, tua kisam ding, ei next project target pi ding a i koih ding hi lo dia mate. Tuate pawl pen i cih maw, ECC man keng hi ding mah i ciang a mate. Tu le, tun i kipat khit nak le khawl thei cih pah zong om lo ding ahih manin ah mate. Tua dan an i gam sungah nasep hoih tampi tak hong om. Tua khit ciangin ah i minam le i gam a ding a nuntakna a pia khe ngiat mate. Tun hi le India lam Zomi, Kawlgam lam Zomi ci a kikhen thei hi nawn lo mate. India lam ah zong i gal lian pen Meiteite hong hih bangin ah, Kawlgam ah zong i gal lian pen kuate hiam, gengen kul lo in teltek ding i hih manin ah, Zogam i cih ah India le Kawlgam ah gamgi nei lo, i vek a Zomite hih man ah pumkhat a kisem khawm hi ta mate. Nung in ah ZNTV te in ah Zogam ah a nuntak, ei Kawlgam lam ah Zogam ah cim ci tektek se ni mate, a nuntakna hong piakhia sanggamte mate, India gam pan a hong paikhia pa bang hi le ta di nei mate, a zi a ta hi dan a nusia. Tun gentehna bang tua bangte pawl hi le i Zogam a ding a nuntakna hong pia khe ngiat in ah a zi a tate meigong tagah mate. Tua dante ah ei numeite in ah bangzah takin ah a mailam uh dinpih zo ding hiam cihte neng a kipanin mate, ECC man keng zong nak tampi tak om hi cih mate. Tua le bek tham lo in ah a liam a baite zong mate, i nun, a liam a baite online khawng ah a pum ot hi lo na mite na Zomi movement pen na sihpih ngam, na hinpih ngam mate, na liam na baipih ngam ngiat mate. In ah Kawl minam dangte a ding hi lo, a Zomi, a Zogam a ngiat ding ah, i gam i leitang a ding ah min na kakuai ngiat in ah, tuate a liam a baite en bangzah taka panpih zo ding. Pasalten zong panpih mah uh mate, ahi hangin ah pasalte gentehna bang, amau a zato lam ah deihtaka ahih khit uh leh ei zong a nungthuap ding. Pawlpi sungah hi le zong kibeh mah e, ahi hang nupite an va pai in a thu va ngetsak, nupi min tawh tawm khat va pia cih dan nengte in amaute nuntak khuasak dan nuamsak tuam ding le numei min tawh i hih ciang amau zong i Zomi a ding a a sepna thaman uh mate, piti om zaw ding hi cih pen hi dante pawl pen ECC man keng dan a mate, tuata i planning nakpi taka a soihuaite mah hi na, Niang Sen in zong genna tungtawnin lungdam mahmah mate. In ah tua i ciangin ah a dang zong nasep hoih i mailam ah tampi tak om lai hi cih mate. Hi lo dia maw? Hi e, hi e. Tua le bel, tu mahmah a zong gentehna bang cina lunate hi le den a Niang Sen cih dan in ah a lutang khat na in thabei khat hi le, a phual a kikem thei pah nai lo na mun dang zato zuat kul ei ciang a tua dan dinmun haksatna zong om mate. Tua i ciang a tua dan mun a a gei ah thawlpi a kisap le a khai pah ding zatang a pia thei setset ding mate. Yan kuh hi lo a, a kuh thei taktak siavuan siamahte zong kinaksak mahmah hi hang. Na pilna na siamna pen Zomite a ding hong zangkhia in cih mate. I dinna mun a man kei le zong kihei thei hi hang cih mate, cih khat. Kei bang hi le i pai nading mun teltakin i pai hiam, i target bang hiam, i target tel sitset in pai ding, i paina ah kuate hiam i lawm ding, hong khemkhem thei ding maw, i nung pana temta tawh hong sun thei ding maw, tuate khawng tawh i kituai loh ding ham, ding thupi ding mate. I target, i theih ding thupi a, i standpoint a man ding thupi hi. Na standpoint a man kei leh hong kileh kik in, phualva bang itna a nei Zomite, phualva taktak itna na neih leh, i Zogam leitang na hut loh, na zun loh a phamawh hi ci mate. Niangsen nang zong tawmkhat numeite i tua i Zogam galkap ah numeite hong om theihna a hang tawmkhat nong gen beh dia. Mate galkap numei omna hang. Numei bangzah kim om ci zong nong gen thei le la. I den maw nong gen thei ci le la phamawh lo maw. Numei bel tampi tak om ta. Tampi tak om ta ina numei hong om ciat theihna pen a beisa kum te ah maw, a beisa kum te ah ci ziau ni tua numei kinei lo. Kinei lo ina, ahi zong ina, numei zong kilak sawm pah khol nai lo. Ahi hanga i nungak tu laitak a, a batch masa, a man masa pente ina, kei pen koi pan ang theu hiam hong hopih in kap kei uh e. Kap kei ina, Tedim gam pan Tonzang kim teng pan hi ina. Ko pen ZRA numei u tung hong hihsak in, hong hanciampih in, cih phut cih taka hong phu ina tua pana, ken zong makaite kiang na gen ina, ka gen masak a bel amau hoihsa lo. Bang hang cih leh ei gam sunga taisuk taito ding, hih numeite na pasal thang pua kei hen la hi leh, tua ni ciangin a buaihuai nam ding ahi ciang, i mai ah i galdo ding zong tampi tak om ahi ciang, tu le tu in numei kila zo nai lo kha mai thei ding hi ci ina hong gen uh. A tua bang a ken zong kana naupangte nungakte kana gen ciang a pen amau ut vet lo, kap kei uh, heh kei uh, ko hong taikhia ding hi ta, ko hong paikhia ding hi ta ci. Tua pen lungnuam lo ahi ciang a makaite tawh khat bek kiho kik leu leng tua dan tua dan hi ve aw, nidang ciangin a deih, bangci dia, i deih hun ciangin tua hun a nung lak lo khawng kici kha le bangci ding hi hiam ci a ka kikup uh ciangin a makaite zong tua zah na ngah zawh leh hong kipatpih ding ci ina, a mi phazah ding khat hong gen ci ni, a mi phazah ding khat hong gen ina kei zong hanciam ina, a mi phazah ding amau hong cih zah tungah khat le nih hong val tak ciang a kila ina, kisin tak maw, kisin tak ina amau zong lawp thei peuhmah, pasal mah a bang uh hi. A samte uh zong a sau lua um lo, pasal vive dan a kithawi kipuah pai ina gam sungah buaina om lai bang hi leh ko nong dang koih uh hi, ko zong kuan nuam ung ci sensen a maw, a kap ngiat a, bangci dia, a lungsim sungah gam le lei itna veina kul venven numeite hong om khiat hang a tua amau i tungtawn phutna, amau i bangci dia nakpi taka lunggulhna hang tungtawn a hong piangkhia hi cih tua hong gen nuam ing in. Tu laitakin zong honpi khat mah om kik ta maw, om kik ta ina numei pen ei Women Power ten a numei pen i tavuan lak ding pen hong tam tektek ta hi maw. A zah, a beisa i a zah nih a zah thum bang hong pha khin, pha kik ta hi cih tua hong gen nuam ing ina i thasan ding le i thapiak ding ei lamah a sum a pai, kam le muk le a diakin a thungetna tawh naute hapia a panpih a, sum le pai tawh i neihsate tawh hawmkhia a, i kam i muk mahmah tawh zong tha pia siam a, i naupangte maw, numeite a diakin ei pen numei target hi zaw ciangin a tua teng hi inteh. Lungdam lua, lungdam lua. Tua a za, tua teng, a za khat teng zong bel live a te zong lungkim mahmah dingin a lamen ing mate. A Niangsen Zomi pen lamen loh piang lut hi na. Na sum piak dan uh zong bang a le piak nop tha tampi tak hong phul nainai na zong lamen ing mate. Tua ina ama om laitakin a zong ama ua tengah Zogam ah mate, Zogam a ding kipia khen ngiat a, a om, ama om laitak lian ina nong kihel nop lai uh leh themkhat minute 10 khawng piakkhiatna hun mate thupha kong hong lai ni na, tua kiciang a a tawpna lamah paipai hi ta ni maw, ko hi tengah Central Time nangawn tun 12 hong sat toto ta hi cia maw. Florida lamte bang nai 1 bang hi kei ta hi cia, zing ciang la school om ahi ciang a minute 10 khawng Niangsen Zomi om laitak kua tengin hong pia khia ziahziah ding na hi nuam ci na, na en ziahziah leuleu zel nung ei le maw. Hong pia khia ziahziah vo maw, hong pia khia ziahziah vo, ei zong galkap a sem mah hi pah hang ei mate nong piakkhiatnate un ah i gam a bitsak tuam hi, hong pia khia ziahziah vo. Ina phual a om Zoliate mate, Pa Phual bang itna a nei Zomite ko zong Kong kihel theih loh hangin ah ka hun uh tawh hong kihel den hi ung. Note mah bangin kote zong Zogam a kem nuam hi ung. Hampha hong sa hi ung. Kurai mate hia Niang Sen dan a amah ngiat a kihel kha uh hampha sa ing. Ko zong kihel nuam mahmah hi ta leu. Hong kihel zo lo ka hih man note a dingin ah hia hong pau khia, hong speak out hia lawmten bang i online pan hong piakhia ziahziah ding ei ve maw. Hong piakhia ziahziah ding ei ta. Planning tampi na hoih tampi tak sep dingte hong kigual zihziah hih man hong piakhia ziahziah lai vo le guaite. Khat nunga sung bel khat i ci hi na nih bang kilei zo in maw gen thei om lo ai maw ma su. Guai ding a i pau pau. I pau pau sungah zong star hong kipia te lak a ka muh khat bel Sia Thang Van Lian maw, amah zong star. Sia Thang Van Lian zong tul khat hong pia e. Nungak zong amah nung kihel hi lo maw? Them mang behlap leng numeite vai pen nungakte ka thangah deuh diak pen amau pen inn pana a tamzaw pen underground nasem ding pen inn pana kiphal lo in ah a kisim tai vive hi ve. Maw, phal siset a a paite bel bangci dia nang va kuan khia uh, inn a om nawn kei uh, gam sungah va om uh cihte bel i theihsate hi in ah, inn pan a kiphal lo tamzaw kipai khete. A tua lakah pen numei nih pen unau hi in ah amau pen a unau lak uah numei nga le pasal khat bek om maw, pasal khat. In ah pasal khat bek om ahih ciangin ah, a naupa kiang nang nu le pa kem ding, ko na ute gel in ah, Zogam Zomi a ding kuan ding hi ung ci in ah a nau pen pasal pia khia ding ci leh amau unau pasal khat bek ahih ciangin ah ko ka nau tangah numei nih hong kuan hi ung ci a gen ngiat uh e. Tua pen ken tha ngah mahmah maw. Tua hong behlap nuam ing e kong in ah ka thangahna. Hi in ah, tua khit ciangin ah nu le pan phal mahmah lo in ah tang sawm ong cil phet khat bang a nu le a pan na sa lua in ah nakpi taka ong ko ong hopih ahi zongin ah tu in ah i Zogam ong buai, Zomi sung hizah ta ong buaina a thu ong tel tak uh ciangin ah a nu a pa zong tun lungkim mahmah maw. Galtai ding om le zong tai ngam, ei pawlpi sung i kipawlna lam le na tanu mawhsakna cih om nawn lo. Ka cihnopna hih i panna a man nak le tu laitakin bangzah bangzah i thuak zongin ah i dinmun hong kitel tak ciangin ah i nu le i pa i zong sanggamte zongin a pualam pan ahi zongin maw hong kisang thei lel cih tua hong gen nuam ing ei. Tua le bel online ah a minthang kei te dan hi lo na hua tengah bel Zomi bei ngiat a hong ki-ap ngeingai uh ei ve maw na gen dan a pan le. Online tungah bel ut lo in ah ZRA te mi kai kei ci hong thang ai cia maw. A taktak a pen bel a mite ngiat, a nungakte ngiat, Zoliate ngiat, numeite ngiat maw. Ahi a, a kizobawl hi lo in ah amau ngiat a lunglut a pai ngai. Numeite bang tu ciangciang zol hat tua hong lut khat zong om lo. A kipat cil ding a zong amau i phul, hong phul, hong phut zawh thu tawh mate. Amau i phut zawh thu ci ni, nget zawh thu le ut luatna lungsim, amau i lungsim ki-en a kila hi in ah tuni ciangciang numeite bang zol zawh thu a a lut khat zong om lo. Amau le amau inn pan hong pusuak in ah khua khat tung in ah khua khatte kiangah ko tua dan ut hi ung, tua tan nong pha zo diam cih vive tawh hong kalsuan khia hi in ah ei zol, ei zol, ei sap le aana tawh kilak cihte kuamah om lo mah. Tua le online tungah thu a mawk gengen te khawng bek up vet lo de ve maw, no a phual ngiat a te thu gen kan ah up huai om lo cih zong maw. Hi online a live a ngaite zong i theih pah ding, ken zong tun a thei pan hi pah ne. Kei zong Niang Sen Zomi tawh kiho ngei lo in ah tun a za pan a thei pan ci dan hi. I vekin ah i tel theih ding in ah thupi in cei maw tua zong mate. Kuat khat maw. Ahi dia le. Zogam Zomi na it taktak le Zogam Zolei mah hong kem in cih khat hi lo dia maw. Hong na dinna uh a man kei le hong ciah un, hong na ngak den hi ung, welcome takin hong ngak den hi ung, itna tak tawh hong na cusu den hi ung, nute in a diakdiak in ah hong na welcome mahmah hi ung. Mundang ah i omna mun a man kei le na omna uh a manlang in laih un la, hong ciah mengmeng un. I gam i lei in ah nang hong ngak hi. Gam le lei it ing ngai ing ci, Zomi hi ing ci napi hang in ah i panmun a man lo lamah pang lo in ah mate, i panmun i khialh leh a manlang in ah kihei thei hi hang ci. Tua hi lo dia maw? A dang gen beh deuh ding om lai dia maw? Tua na gen lian teng bekbek zong ci ke. Maw, bangbang hi leh. En online tungah i zak ke beh zedai ten mi zol gawp in ah. Hi gawp ci khong bek ah kiza e thu pen maw, tua dan a mawk thang in ah tong tua na gen dan a bat leh. Numei a lutte bang kuamah mah a kizol khat zong om lo, amau le amau a kizo sinsen a ong lut teng bek a kilek khan ci. I tel nungsang bel bangmah gen ding om nawn kei mate. Na ci uh hia guai? Hi luai. Hi mai. Nung a ong minthang kei vaivet thu bang zong, vaivet a kum cing lo cih pen bang zong a ut lua, a kiciah sa, a kilek khan lo. Ahi zong a, amah nih vei bang amah le amah va lut kik in ah, bang ci dia ciah nawn lo ding hi. Min ama ding le gam a ding a kei a ut ngiat ing a cih tak ciang a, aw, ci in ah tua pan a, a thum veina tak ciang a kiciahsak nawn lo hi in ah. Ahi zong a amah pen, amaute pen, a liante ki-ensak maw, ki-ensak ci hiam ni. A liante ki-ensak in ah, a haksapi zaw amau bangmah kihihsak lo in ah, amau utna tawh, ong pai toto le, ong lian zaw deuhdeuh le, bang ci dia, hi, a khaici kituh khawlsai ding cihna tawh, amau i utna lungsim taktak pen a kilet khan hi in ah, tua pen, a ZRA deih lo, Zomi movement deih lote hon khat mah in ah, ahi lo lo teng a, online pan ah ong ki-ot kei ciang a, ei pen Zomi movement lam ah a pang zo, ZRA lam ah a pangte pen media kihat lo zong, media tung a mi zong kiko sawm lo, kigensiat sawm lo, ei hoihna zong kigen sawm lo, mi hoih lohna zong kigen sawm lo. Ni khat ni ciang in ah Pasian in ah Zomi a man a, a gamtatna Zomi movement a manna cih pen ong kilangsak lel ding hi cih tawh a ki-om pen, mi in ong nop neh duai in ah, i gamtatna khempeuh pen ahi lo lam, a hoih lo lam mi vian a kigen ciang a, min ba mia lo cih dan ne. Muhna a tam, zakna a tam pen ki-um kha thei maw, pawlkhat in ah. Kei zong zo, phok phok te lo ai na ma a man sak i ta e. Phok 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 oi ca maw. Pawlpi lam pan zong a ni ci mipi in ah ki-um kha thei. Tua hang hi. Thupi lua hi a comment te bang Kawlgam a om leng kei zong ut peuhmah a ci vive numei vive na at ve aw. ZRA galkap a lut lo. Hua lut na ni lo dia amah zong Kawlgam a om leng ka lut ding ci ve. A ut lua. Kitai hi leh. Dena i cih dan a kitai khe ngam lo bek hin maw, a ki ut lua hi mai. Utna lungsim tak tawh a ki, tu dong mah zong ut la ling maw. Ina a phual a om Zo dia, Zo galkapte zong hampha sa ing. A tup a ngimna, a sawmna uh, mau va sem kha mate, bek tham lo ina a patta ding, a makaite zong thupi sa ing mate, kei bang i leh, ong kiphal liai le bek a ki ut lua mate, a hiang ina, ong kiphal, hi ciang kitung ta hi ciang ina, a khangno lai ina, a khangno lai uh, hoih taka zang a, minam le gam a ding a zang theite pen, zahtak huai zong sa ing ei mate guaite, a zah thupi zong sa ngiat ing, hampha zong sa ngiat ing ei, nuntakna pen khat tek bek hi ina, khat tek bek kinei. Ina, hih i nuntakna khat pen en koi a zang zaw ding mate, i minamte dona a zang zaw ding maw, i minam Zomi movement dinpih zaw ding maw, i gam dinpih zaw ding cih pen i ngaihsut tiltel ding nuntakna nih kinei lo hi. Khat bei le a bei hi mate, hih khat bek na neih na nuntakna, nang a hoih lamin zang ding maw, a sia lama zang ding, tua pen kingaihsun leuteh, kingaihsun leuteh, itna dinna uh thei nuteh ci hi in cei mate. Tuni maw, Doctor Nuampi thugente zong zak nop lua itna bekbek hi na maw. I zat lai ding, i zuih lai ding thu tampi tak zak hin. Tun zong lamet lo pi nia sen Zomin hun hong pia zo ai cianga tun thu i theih loh thu tampi tak kitel. Mailam ciang bang live cianga nia sen Zomi tawh question answer bang bang ciang dong thei ci maw, limit khat tawh nei khol dina a chet cia cia maw, shin pia na tua da le nei zo le bang na sia mahmah ding maw. Next live ciang maw, tua da ni na hanciam ni tua bang nang zong lut ding la thei lo i ciam mate. Bang teng dong ding, bang ciang limit om hiam ci la kithei lo ai cia tua hang hi na maw. Mai next live cianga kong dot nok question teng ko zong bawl le maw. Tua da ni na hoih taka shin pia na khat nei le hoih de ve. Niangsen Zomi pen amah zong na buai mahmah maw, gam le nam mah ding amah zong na buai in ah, bang hun ciang lut ding cih kithei lo, i hun kibat loh teng tawh tua hang a pen amah pen schedule a kikoih ngam lo. A yang amah zong a hun teng hawm tantan hong lut ei cia ki-am lua hi mai ei mate. Hi pen hong lut tantan bel hoih lua, tuan thu tampi tak kithei ve maw tua. A kizol a lut maw, kizol a lut lo cih thu zong tampi tak kitel ve na maw. Hoih sa mahmah ing ken maw. Tua na tuni bek hun a tawpna lam a pai ni mate. Doctor Nuampi om lai maw? A left khin tante mah ciah tai. Aw, left khin maw? Kei mai. Tua le Lunlun nang tawpna thungen hong hih ziau ve mate. Ok, ok. Comment thupi sim ding om lai hia le bang om nawn kei maw? Om nawn sam kei, sum piakna bek om nawn kei lawlaw se maw? Na kizawh na dandan uh zong mate. Ko hia makai te kingai kei ding ai ca zing a thai a tampi tak lut in cei. A tul a then ang lut ding zing ciang. Hi e. Ngiat hang e. Um ngiat hi ziau mate, kei bang um ngiat hi hang e. Sum pen zing a thai a zong nung a zong i live khit ciang kipia pan mate. In a za ngai khat ten zong ong pia thei kik lai hi uh teh cih khat mate. Ong zatsak sawnsawn nung in a next live kik ding bel ko zong nupi teng in a ka senpi dandan uh in a ong hanciam mahmah nung cih khat hi lo dia mate. In a tu hun ciang Pasian ong zawhpih itna masuan in a, gam le minam khat ah, itna masuan in Zomite kipum khat in i gam puah ni zun ni cih tawh mate. Hih teng ah live ong kikhahkhia ahih manin ong en mimal kim Pasian in thupha hong pia hen la, mailam ah a zun zo semsem tu a piakhia mimal kim zong Pasian in thupha hong pia ngiat hen la, mailam ah zong Zomi Zogam a ding piakhia zo semsem le Zomite thupha na sanna uh thupha kong bang hi ngiat ta hen cih mate, deihsakna le thupha hong pia beh lai ing cih khat tun thu hong ngen ning. Itna le hehpihna tawh kidim ka Pasian, nangmah kiangah lungdam lua ung ei Topa, nangmah nong itna le nong hehpihna hang bek hi tunin Topa aw, kote ngimna sawmnate nangmah nong tangtunpih a, live zong Topa Pasian aw, hih ciang nong zawhpih manin lungdam ing. Tuni tak mahmah in gam le minam a dingin ci-in Topa Pasian aw, neih val lam val hi het loin phalna tak tawh hong kipiakhia sumte nangman thupha hong piaksak in, a zang dingte zong zangkhial kha het loin, a kizatna munah zong Topa Pasian man nei takin a kizat theih nading thupha hong piaksak in, a piakhia mimal kim Topa thupha hong piaksak inla, a hawmna munte nangman a zah 1000 dongin Topa nangman na thupha tawh na phungvuh ta in, bek tham loin piakkhiatna bek hi loin Topa itna le Topa khat le khat kipumkhat theih nading Topa Pasian aw, ka gennate uh a za mimal khat ciatin zong a lungsim sung uah Topa Pasian hih thute om ta hen la, Topa aw, ka minam bua dingin, aw Topa Pasian aw, ka gam bua ding Zomite kipumkhat semsem in tui bangin ka luankhop theihna uh kammalte hong hisak ta in, zanin nuamtakin hong ihmutsak in, ihmut sungin zong Topa nangmah hoihnate tawh mimal khat ciat hong tuam in, pawlkhatte a ding sun hun ahih manin ah, aw Topa Pasian aw, sun hun a zang dingte a dingin zong Topa Pasian aw, sunin nangmah hopihna a zak ni uh hong hisak ta in, Jesu Khazih min suangin ka hunte uh nong zawhpihna lungdam thu ko kawmin ka nuntakna ka hun ka vai kong ki-ap khawm uh hi hong san ka Pasian aw. Amen. Live zong bel amah ko a bang a le, ta le le live khak ziau le mate. Lungdam ei le, lungdam ei le, live khak ta ni maw le, lungdam ei le. Zoom ah. Sun pha, mangpha. La bang paisak hiauhiau se ve na papi in. U Lulu na dingin na tu na nai 9 nai 10 i pan lo. Oh. Tua amah a tei lai a ei pen na. Ko kiang a nai 1 kiang a nai 1 sat khin ei. Na tu lam nial ve bu no zong pong mawk uh teh.